E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Un, dos i un, dos, tres i. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur. tur auto. Nos tin autonan mericano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestel e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo purbe caba, amo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Taki bo sa di e sweet chili, scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito. Obvio, ta Wendy's. Faya bo aña dieskuater, Double the Fun Edition. 26 di februari Karen Bike Show y unico dia di inschrijving na Do It Center Camacuri. 28 di februari Palomar, mas di 8000 florin na premio di placa cash. Hosted by the only one, MC Moon. Porta ta abri un or y mei y cos ta start tres or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 25. Categorianan ta, Faya bo aña scooter, quad, junior dragster, Faya bo aña auto, Faya bo aña bike, Faya bo aña God's auto, dieskuater noventa i nuebe or faster, y Faya bo haña bonus. Kora paga bo bonus. Main attraction, manera semper, esun ka dal duru, ka yega pega y tei pa keda, Mot race y pa sere anochi, Kicking like the lizard, Demolition Derby. Pa huntu nos ban enjoy y disfruta di fum, badam, bam, trap. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá, awe nos ta djamars i kontento di ta ei huntu ku bosnan. Awe nos ta dia diesshete di febrüari. Bon apetit si bo ta bai komo un bon probecho. Mi kere akorda bo ariba Gloria ku ta habrí na momentunan aki. Pasa na Gloria, bin kome na PF Chang òf na Olive Garden. Pizza Pizza, ice cream, Lettuce Eat, Starbucks fo'i tren pan. Un lugá di enkuentro, un lugá kaminda bo por topa bo hendenan. Topa bo hendenan fo'i tren pan kaba. Hasi bo trabounan einan, bo diligensianan, trankil, bin ku bo laptop, bo tablet i traha rustig einan aya na Gloria. Tambe, mi kier rekorda bo mesora ku bo por wak bo pelikula tambe i e muchanan por hunga den Stay and Play. Gloria ta warda riba bo. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, Taconomicos ta on. Pa menos cu seis florin ya bo tin bo cuminda aynan na Taco Bell. Pasa un di e Taco Bellnan awor aki na Noord Sasaki, Santa Cruz y tambe na Kini Kini Building patras di Corte. Nan ta warda riba bo pa bo come bo taco na Taco Bell. Ritz habri na momentonan aki ku e specialnan di merdia. Bin kome na Ritz. Pasa buska bo kuminda na un di e Ritznan, Ritz Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard i tambe na Bubali. Basket nos tin durante dia, chicken wings, mainta tin sandwich, pastechi etc. I merdia nos ta prepara un lunch special pa bo na Ritz. Bin kome woki na Ritz. Urataka Center, merdia tin lunch. Sí, ademas di e pizza ke chicken wings, nan tin kuminda kayente pa bo merdia. Esei ta na Urataka Center ku ta warda riba bo. Urataka Center t'ei pa bo. Tambe Figo, Figo ta na Dakota, pegá ku Ritz na Dakota. Abo ta gusta kome pasta, kuminda italiano? Bin Figo, bin kome di bo, bin saboriá di bo na momentonan aki. Pasobra bo mes por krea bo mes un pasta, pizza, masha dushi mes. Nan ta habri awo te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café ta habri sinku ocha tardi i nan ta warda riba bo. Terras ta Terras ta keda na Sabaneta pegá ku Ritz, anto sinku nan ta habri ku e special riba e cocktailnan di sinku pa shete. Tin kuminda tambe masha dushi mes, snack platter, Cabaron, tambe nan tin pa bo steak. Bin come, bin come un rato na terras atardi despues di cincor te cu oranan di anochi. Bin dal bo drinks y pasa rato dushi cu e musica. Red Fish, ariba Sasaki, Orange Plaza, nan ta warda riba abo awo. Bin saborea bo pisca fresco, hasa, poni den bo tayo. Shrimps cu coleslaw, batata, lamunchi y bo glas di biña. E pisca cu ora hente Tambe ta ei pa bo. Tur esei bo ta haya aya na Red Fish. Bin, Red Fish ta warda bo awo. Aroneis Food Express den Lifen. Anto, tuma, duna pa mi. Aroneis ta keda den Lifen. Kora bon ku djesun florin ku sinkuenta sènt bo tin bo tayo di kuminda kaba kla pa bo saboriá. Bin un rato, bo ta bo dilanti nos ta saka e kuminda. Ta bo dilanti, bo ta mir'é i bo ta gust'é i nos ta sak'é pone den bo tayo pa bo bai kuné. E ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, djawo bai ariba. Pero frisheto riba ainda kaba, nos t'ei. Anto ku e desayuno ku bo ta wardando, e pan ku webo, etc. Tur ta warda bo aya na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant, 582 49 50, awe nan ta será, mañana ta habrí. The Grand Fish Seafood Restaurant, e ta keda dilanti di Seaport Casino, aki na Playa. Bin! E restaurant ta warda riba abo pa bo saborea bo cuminda na The Grand Fish. Bin, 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 bin! Bin come, tin special merdia. Nos tin diferente tipo di cuminda di lama. Bin saborea bo mexi food, bo bo aros de mariscos masha dushi mes, of e pulpo, e pan bati asa cu keshi. Bin saborea bo cuminda, carni tambe nos tin pa bo na The Grand Fish awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Pasa Subway y saborea bo coy come, bo sandwich, bo wrap, etc. Cafe Marily, Kumindanan krioyo arubiano. E ta keda nèt despues dje retondenan pasando Santananan di playa na bo man drechi. Bin kome dushi na Café Marily un stoba arubiano. Marina Pirata, Mañana ta habrí, awe djamars nan ta será. Mañana ta warda riba bo pa bo bai kome bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, e galiña sabroso, e galiña ku tur hende a saboreá durante karnaval. Bai buska bo Kentucky Fried Chicken, anto awo bo two piece, three piece, five piece, yega nine piece i tambe diesinku pida i bintiun pida. Sí, den nan bucket. Masha dushi mes. E galiña sabroso, original òf esun pikante. Nos tin wrap tambe, twister, tur esei nos tin pa bo. Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. E loto, e jackpot, si, e jackpot, loto di dia, 61 mil eldo. E loto cinco pa mañan, 180 mil eldo. E mini mega plus pa awe, scuche, un miyon, 750 mil, un miyon, 750 mil. Esey ta e jackpot di Aruba su loteria cu e mini mega plus pa awe. Cu shete florin bo por dal e premio aki. Un miyon 750 mil heldo. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba. Esei ta e kas di imprenta p'e temporada di Dia Nashonal. Kuminsá prepará pa nos gran selebrashon, 40 aña di Aruba su status aparte, 50 aña di Aruba su himno i su bandera. P'esei, Kumsa prepará ku Marichi Printing, yama nan pasobra nos a selebrá den gran forma. 586 8989 Eden Garden Awe djamars ta habrí, bin kome bo kuminda kayente. Nos tin un special mèrdia, masha nushi mes pa bo saboriá. Mainta nos ta habrí ochor, ku bo desayuno, ku bo kòfi, ku bo te. Bin un rato, pasa un rato na Eden Garden i saboriá bo desayuno i tambe bo lunch awe mèrdia. Hardcore Fitness Center, Sinkor di mardugá nos ta habrí pa abo bin hasi ehersisio te ku oranan lat di anochi. Hardcore Fitness Center ta warda riba abo te ku dies ora wenochi. Bira miembro awe di Hardcore. Bingo Aruba, Tur djadomingo abo por hunga bingo. Sí, djadomingo sinkor abo por hunga bingo. Djabierna hopi hende a hunga bingo, tabata e promé wega di bingo. I abo tambe por hunga bo bingo djadomingo awo. Ranka sali ke wega di bingo ku Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes tapa kòrá, nos serbes nashonal. Saborié tur momento. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Tambe kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, kuminda pa bo maskota, e snack perfekto pa tur e pa tur momento pa bo maskota. Nan tin snack di Purina, Nan tin pa bo dog chow y tambe bo ta haya puppy chow. Y corda cu Purina tambe tin su snacknan pa bo mascota cu ta haci bo mucha, dune su snack p'e keda contento. Prolift, corda riba Prolift, Prolift tambe ta ey pa bo, Prolift. Prolift tin e pallet jack y tambe e forklifter, electric, gas, gasolin, Diesel, tur eseinan. Showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar, un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Tèstnan pa tèst bo suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di triglicerides, tèstnan di kolesteròl pa prevení malesanan di kurason. Hasi bo tèstnan na Laboratorio Familiar i biba salud. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Corda tambe ariba Molen, ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Esey ta Molen, pafo tin un truck pa bo bay cas barica yen despues di dal un bon trip. Footfit y Birkenstock, e sandalianan confortabel pa bo pia, slof. Sapato, pasa, pasa na Birkenstock store, ya, tene bo pianan contento, ke sapato y slofnan y sandalianan perfecto. Bo ta haye riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan e ta situa y tambe Backstage Salon cu t'ey pa atende cu bo pianan pa loke ta manicure, pedicure, etc. Etc. Aruba corda riba Island Finance. Tende, bo mester un préstamo, bo ta bai prepará pa un biahe, ah, pa Pasco Grandi. Awel, e ora ei, prepará, bai Island Finance, buska bo fiansa i keda kla. Mesora. Esei ta Island Finance ku t'ei pa bo ku un préstamo pa abo keda kla mesora ku loke bo tin mester, ku bo deseonan ku bo tin pero falta plaka. Bishita un di e branchnan di Island Finance. La Moderna, pa kus di pueblo, paña pa henter famia, ta pa mucha o pa adulto, La Moderna tin e paña ku bo ta buskando. Flus pa mucha, flus pa adulto, tur tipo di paña, faha di tur size, karson di hopi size grandi, size normal, size chikito, bin buska di bo, meya pa bisti ku sapato, meya pa bisti ku kets, short, bermuda, saya, blusa, shimis, bin, pa mucha i pa adulto, pa bo sali bon bistí, La Moderna ta warda riba abo. Wing Tun Home Center ta warda riba bo. Wing Tun Home Center ta keda bali Top Car aki na Playa. Bin bishita nan. Bo ta buskando muebles, seti sofa, seti sala, seti komedó. Tambe bo ta haya kashinan pa kushina, kashi pa baño, kashi pa kamber, kashi pa kushina. Bin serka nos, kashi pa sala, tur tipo di glas, tur tipo di weya. Si ta bar di restaurant bo tin of bo kushina na kas ta bashí di weya, bin serka nos. Nos tin tur loke bo mester. E bakinan pa bai laundry, nos tin pa pone bo pañanan sushi. Yega serka nos, nos ta warda bo. Nos tin spil, nos tin kua bunita kuadra, tur kos pa bo kas Luci tur momento y te na wintun bo mester ta. Nos ta warda riba bo. Cool Squad, San Nicolas ta keda. Airco nobo bo mester? Yega na Cool Squad na San Nicolas. Nos ta bende bo e airco nobo nobo cu bo ta buscando. Airconan di calidad. Airconan bon y na bon prijs. Y nos por deliver airco pa bo tambe. Cool Squad ta keda despues di Filomena College na San Nicolas. Candle Oil, e miho azeta, e boter cora, Tapa preto, Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil, e azeta mericano, e miho azeta di mundo. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di catochi, sorteo di diario y Superfour ta di Bequi Lottery. Ecotec ta warda riba bo. Ecotec ta ei pa bo. Ecotec tin baki grandi. Ecotec tin bakinan residencial, bakinan comercial. Haci uso di nos servicio y nos ta bin pick up e bakinan di sushi sin ningun problema tur siman y bai ke sushi. Autocar ta warda riba bo. Autocar tin e autonan, e autonan cu abo ta buscando. Cora bon, nos tin SUV, Jeep four by four, automatic, standard, pickup nan double cab, sedan, tur tipo di auto bo ta haya na All To Car cu ta warda riba abo. Bin bishita nos un rato na All To Car. Tambe Aruba, corda cu nos ta bay tin un Ultra 2026, Ultra 2026, djasabra awo, 21, 21 di februari, Nos ta warda bo na Alto Car di ocho di mainta caminda hunto cu RBC nos lo bende auto y cu menos di 5% di interes. Ocho aña di financiamento ke men practicamente bo no ta sintié den bo cartera. Bishita nos na Alto Car, cuminsa test drive, bin test e autonan, bin wak bo auto y cuminsa prepara pa dia 21. Ku e Ultra 2026. Kampion Self Service! Hey, mañan kuaresma ta kuminsá! Mañan ta djaranson di shinishi! Kaminda bo ta bai misa trempan, buska bo krus pretu di shinishi na bo frenta i e kuaresma ta ranka sali. P'esei mi kier a informá bo ku na Kampion Self Service tin piská. Mañan ta e dia ku bo tin ku kuminsá kome piská i despues tur djabièrna Ta dia di come pisca. Ante ora ei, pa cuaresma, bai campeon. Tin champou awor aki, no tin hopi, tin poco champou, tin pargo, tin mulato, conofes, picuda, pisca cora di plato, brazi, mochi di tuna, filet di pisca, siboyo pica tempera, banana pa bo hasa. Bin campeon, nos ta warda bo n'e momentonan aki te cu tres or. Siboyo pica tempera, banana pa bo hasa, concomber chikito, Tambe ta ei na kampion. E frio sabroso, e pan dushi tambe ta ei. Ma ainda bo yega kampion bo ta ei bo pastechi, kroket, hamburger di ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Tur ta warda bo na kampion. Smart System Security, sistema di alarma, sistema di camera di seguridad, smoke detector, tur esei ta servicionan cu Smart System Security ta duna na e comunidad di Aruba. Nos tin varios patruya Riba kaya ku ta mobilisá mesora na momento ku algo sosodé. Yama nan 588 4259 pa mas informashon. OxyPlus OxyPlus ta e pildo ku ta rèk bo bida. Abo ke biba salud, bo ke biba mas largu, bo ke biba bon. Sin ningun komplikashon, e ora ei bebe Oxi Plus. E ta bon pa bo bista, pa bo kolesterol, pa bo triglicerides, pa bo suku. Tur esei Oxi Plus ta perfekto. Anto bo ta kumpra na botika Dakota i bo tin chèns di gana Breakfast for Two tambe. Esei ta na Oxi Plus. Tende, Kooiman! Bo sa ku bo ta na Kooiman, bo tin tur loke bo mester. Wak, abo ke traha un baño nobo, bo ke kambia baño di bo kas, awel ami ta invitá bo pa bo bishitá Kooiman. Awor aki nan tin un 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 kampaña awor aki, un un kos speshal, un special ariba e bañonan nobo, modelonan poní na Kooiman. Nan ta invitá bo pasa Kooiman, shete pa shete den siman, djadomingo nuebe pa dos. Nan ta warda bo aya na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Restaurantnan di Wine and Dine. Sí, Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport ta warda riba bo. Saboreá bo ku e bebe, kanti awa ei, ban di lamá. Bo ta haya tambe, si bo ta den playa, ke pasa ku tin lunch i dinner aki na playa den Wilhelminastraat. Tambe bo ta haya einan tambe Café de Plaza, bin saborea bo kuminda, nan ta habri pa breakfast, lunch, dinner. I tambe kòrda ku den área di hotel tin Sopranos, tin Salt and Pepper, Fishes and More, Tango i Dan ba di awa mas pabou, entre Marriott ku Holiday Inn bo ta haya Mumba i tambe bo ta haya Hadi Kurari. Tur ta warda riba bo i tur ta restaurante di Wine and Dine. Airtec ta ei pa bo. Kòrda bon ku Airtec ta keda na Playa Curistraat dos i e airco nobo ku bo ta buskando Airtec tene pa bo. Bo ta tuma kontakto ku nan awo, 583 9944, nan ta bin trese airco pa bo i bo ta paga e airco ora ke yega, swipe of cash. Esei ta Airtec, ku ta keda na Playa patras di Arcoiris Kleuterschool, Curiestraat dos. Apex, na Barcadera, trucknan di Apex trempan awe djamarsa riba kaya, partiendo cement, partiendo bloki, partiendo pavers, repartiendo santo, tur esei ta servicionan di Apex cu ta deliver tur cos pa bo. Trabou di construction, hinca e materialnan di santo, pavers, bloki, cement den man di Apex. Post Aruba NV, 592 0804, Esei ta e number di Post Aruba NV pa bo servicio corporativo, pa bo compania, servicio di courier y di bode. Esei ta Post Aruba NV. Blossoms Restaurant ta ei pa bo. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Yama nan 586 3388, haci bo reservation y prepara despues di cincor nos ta habri cu dinner. Bin come dushi, bin saborea bo cuminda cushna bo dilanti of tambe sinta den nos dining room y saborea bo cuminda den nos dining room cushna den nos cushina. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente cu bo vehiculo, yama mesora un seis sinku. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na un seis sinku di forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, No ta problema, yama A to Z awe. 741 4810, 741 4810 y nos ta kita dak, pone dak, traha dak, decha dak, tur cos cu tin di haber cu dak. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisa ta loke nos tin pa bo move un container di un lugar pa otro, pa rosa tereno, basha edificio abou, tur esey ta parti di e servicio di Atco Heavy Equipment. Tambe nos ta bende santo. Santo ku bo ta buskando, santo aprobá pa asina bo hasi trabounan, bo ta haye e caliche mix i tambe e granite stone i tur tipo di material ku Atco tambe tin su base course pa pone bou di e klinkersnan. Asina ta, tuma kontakto ku nos pa nos deliver tur kos pa bo. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Esei ta Office Systems Aruba. E ta keda den Frankrijkstraat. Bo mester di ordners pa file bo dokumentonan. Bo mester di notebooks, bo mester di agenda, e tur kos ku bo mester, pen, potlood, markers, niet machines, e papel pa machine di konta, teller machine i hopi kos mas ta loke nos tin pa bende bo. Envelop di tur size, e papel pa printer. Nos tin nan na Office Systems. Pasa bishita nos, nos ta warda riba bo den Frankrijkstraat. Naji ko! Nagico ta sigurá bo vehíkulo, ta sigurá bo propiedat, sigur di entiero, sigur di biahe. Tur esei nos tin pa bo na Nagico. Pasa i sera bo deal. Un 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 pakete kompleto na Nagico i biba bon sigurá danki na Nagico. CarQuest ta warda riba bo, CarQuest, CarQuest ta warda riba abo. Anto mi kier rekordá bo ku na CarQuest Bo por kumpra tur loke bo mester pa laba bo outo, laga bo outo shine. Nos tin tambe tapijt, wiper, tapa di wiel, bateria pa outo, tur kos ku bo mester, bateria pa outo, kos pa service outo, CarQuest tine pa bo. Nos ta warda riba bo aya na CarQuest ku ta keda na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch, abo ta buskando. Un ticket pa bo bai biaha, Fast Ticket and Branch ta kla pa yuda bo ku e ticket pa bo bai hasi e biahe ku tantu bo tabata deseá. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas tin e bòter di gas chikito. Tanki Flip nos tin los lugá ku ta drive thru na San Nicolas tambe den Bernastraat patras di e ex planta di refresco nos ta situá. Ecogas Ku a trese un felisidat pa hopi hende pasobra awoki nan por haye serka di nan kas. E bòt di gas chikito ta di Ecogas. Kampion Self Service ora pa bisa bo ta warda riba bo. Probechá mañan kuaresma ta kuminsá. Bai buska bo piská na Kampion, bo mulato, bo konofes, bo pikuda, piská kòrá di plato, filèt di piská, tur ta warda riba abo. Tambe nos tin brazí, mochi tuna, e pargo na mochi i tambe no lubidá Ku nos tin pa bo, si bo ta deseá, filet di piská tambe. Asina ta kampion ta warda riba abo. I manera bo bisa bo tambe, un miyon shete shei sinkuenta mil eldo, mini mega plus pa awe, premio grandi. Abo invertí shete florin awe den e wega di loto. Invertí shete florin, bisa nan na bo un mini mega plus, bo mes por yena bo numbernan òf bo ta pidi un mini mega plus loko y nan ta saca e number pa bo. Por ehempel, bo ta bay na Citgo Boulevard, den momentonan aki, bo ta haya Anky trahando of bo ta haya Jandrey trahando eynan y nan ta bende bo e loto cu bo ta buscando. Bay saca Jandrey, e ta e homber di suerte. Jandrey ta trahando na e e ta cahero awor aki na Citgo Boulevard, anto E ta saka bo number ganadó pa awenochi, e tei te ku dos or, probechá bai mesora aya na Citgo Boulevard buska bo mini mega plus serka Jandrey pasobra bo tambe meresé di gana un miyon shete shei sinkuenta mil. Òf bai kualke kaminda ku bo ke kumpra di bo pasobra abo meresé e premio di mini mega plus pa awe. Aruba laga nos ranka sali algun informashon laga mi dal un shot di awa aki. Hopi boy ku kita. Anto, anto laga mi kuminsá ku algun di e informashonnan ku mi ke trese pa bo awe. Kaminda ku na di karnaval den pleno parada shownan, un aksidente a sosodé. Esaki tabata na altura di patras di patras di Arubus na Wayaca. Un vehículo a subi caminda dilanti di un otro y no a duna preferencia. E auto aki ta esun cu tabata riba caminda di preferencia, anto un un Toyota Yaris a sali su dilanti. E tabata un impacto hopi hopi fuerte mes den banda dje Yaris cu a laga e chauffeur di Yaris herida. Esun dje auto aki ku ta un auto electric tambe tabata herida. E ta di sla na kabes, pero e no mester a bai of e no kier a bai ku ambulans. El a pone poko ijs na kabes i el a handle e nechi nechi pa evita ku e herida ta bira mas grandi. Esta la un bonkon den kabes pa motibu di e impakto. Esei ta e potret di e Toyota Yaris i tambe bo mira e situashon bomberonan, nos amigunan di kuerpo di bombero i tambe nos amigunan di kuerpo di ambulans, polis tur a yega na e sitio pa atendé ku e desgrasia aki. Tambe durante parada nos a tin un nos a tin un aktividat riba e ruta di karnaval djabièrnè kaminda nos a parti hopi kos pa hopi hende anto nos a tuma nota ku a yega un di e hobennan masha kreativo mes Aruba masha kreativo mes i el a yega riba e ruta kaminda ku el a bin buska su regalo di el a bin buska su regalo di enfoke i bintikuater ora. I naturalmente el a bai kontentu. Pero e ta un mucha hòmber masha kreativo mes. Wak el a bin ku su bòrchi di 24 ora dòt kòm. Oké, famia Hali, famia Hali, mucha hòmber aki kreativo a bin, el a haya su regalonan, el a haya su Pringles, el a haya su Fanta i su bleki serbes pa e mayornan tambe saboriá, su shirt di karnaval di Marichi Printing, su flyer di Pringles, su festival, un kos kompleto el a haya den su sako, tambe di Banana Boat el a haya su kosnan. Pues tabata un selebrashon ku nos a tin i e hóbennan aki ta un di esnan ku tambe a haya un di e sakonan di Marichi Printing, sako prepará di Marichi Printing geprint nèchi asina aki. Si abo tin un negoshi bo tambe ke regalá tipo di sakonan asina aki, Marichi Printing ta print nan pa bo sin problema. P'esei i esaki ta un mucha hòmber ku a haya su premio i a asta Promové ta un fiel siguidor di 24 ora dot com. Esnan ku ta frekuentá e área di Palm Beach ta preokupá ku sierto sushedat den e área entre Seitar i Nostaria da Victoria na Palm Beach. Nan ta bisa di hopi sushedat, bastante sushedat den e besindario aki i ta pidi, mirando ku e ta un área turístiko, si Gobierno por manda un ploeg bay haci un limpieza den e area aki. Un biaha mas e ta keda den e area cerca di Seitar na Palm Beach y Nostaria da Victoria cu ta un restaurant italiano rond di banda pafo, pafo den e area publico e lugar ta sushi y ta pidi Pa por fabor manda hende bin hasi e limpiesa of si tin hende na e banda mes ku tin negoshi boso tambe por paga un hende i dal un limpiesa pa tene area rond di boso negoshi rond di boso restaurant limpi limpi. Ta un yamada di parti di e komunidat. Tambe na altura di Semelerstraat tin un situashon poko peligroso i esaki ta trata di. Kachó ku ta mirando un peliger pa e besindario. Ta asina aki ku e kachónan aki ta ataká hende i ta lòs ariba kaya. Ta pidi esnan konserní pa por fabor mantené boso kachónan den kurá di kas. E kachónan aki ta poko brabo i ta ataká hende den Semeleerstraat. Por fabor hasi un yamada na e instans. No. Pa e instancianan concerni pa por fabor tuma nota di situacion di e cachonan aki cu ta cachonan cu ta mirando un problema pa e area. Cachonan brabo den Semelerstraat cu ta ataca hende tambe. Pues habitantenan tene boso cachonan den cura di cas. Tene boso cachonan den boso cura di cas. Ta peticionnan cu ta bin pa evita cu e cachonan aki Ta morde hende ariba kaya. Dos kachó grandi i un di nan di banchi bruin of un di nan un di nan di banchi. Otro grandi ku banchi kual e ta riba kaya ta bira un peliger. Bo akorda ta ataka hende aki, nan ta hasi un petishon pa atendé e kachónan aki den Semelerstraat. Tambe Semelerstraat, Casa di Pueblo, a bira un lugá di dolor di kabes. Bo no por sosegá. Si un ta kachó ta ataká hende, ta esnan ku ta kore bròmber, ta hasi desòrdu durante e oranan di dia, kousando molèster pa henter e bario. Bròmbernan ku suefa largo ta move riba kaya, ta hasi desòrdu, ta drai bròmber, trese tráfiko den peliger. Tur e konan aki mester wòrdu atendí di parti di outoridat. Bo ta wak e videonan aki, outoridat? Bai p'e bròmer. No mester warda pa bo abo mes wak. E videonan aki ta papia kaba. Patruyanan di Nort, por fabor, tira bista, atendé ku e komportashon di sierto hóbennan ku probablemente no tin nada di hasi i ta kuminsá hasi molèster ku tur e bròmernan aki, hasiendo desòrdu i strobando e trankilidat ku mester tin den e bario di Semelerstraat, e kaya di Kas di Pueblo na Nort. Tambe den Kaya Grandi ayera ta tin un kandela. E chòlonan ke tu bai ta doño di kaya, doño di Oranjestad, den sentro di Oranjestad. Ora ku abo ta kere ku bo negoshi ta safe será, lubidá. Pasobra e peliger t'ei. E chòlonan ta moviendo i nan ta sende kandela i kousa peliger pa henter e besindario. Esaki tabata ayera, despues ku sol a baha, kandela den Kaya Grandi. Kandela den sentro di Oranjestad. Esaki tabata un dje kandelanan ku tabata tin. A yama bombero ku a yega pa dominá e kandela. Polisnan tambe a presentá na e sitio pa purba. paga kandela ku nan fumai. Nan aparato di paga kandela, pero, pero e no tabata yuda pasobra e kandela, e vlamnan a keda, bomberonan a yega despues di poko rato pa bin atende pa a bin atende i paga e kandela aki. Karnaval sin pelea no ta karnaval, ah. Karnaval sin pelea no ta karnaval. Den e área di Royal Plaza ta tin partimenti sla anto feros. Bo mes sa, den área di e trùk di kandela sla a kai. Tin hende ku a bai tera tambe i grito na kandidat ku palabra malu. Tur esei ta hendenan bebí ku no a ku karnaval no tabata sufisiente pa nan selebrá sanamente. Nan mester a terminé ku tiramento di gòlpi. Esei ta den e área di Royal Plaza kaminda ku e pelea riba kaya a tuma lugar. Sla a kai, grita gai, E palabra mal a kai. Tur esei ta parti di e selebrashon di karnaval. Un karnaval sin pelea no ta karnaval. E kultura rubiano, e tradishon rubiano pa despues bo bai será i haya bo menú di Ministerio Públiko pa bo paga pa bo mal komportashon ariba kaya. Esaki tabata un dje peleanan ku tabata tin. Tambe ban di vèlt di Nashonal a bira un problema pasobra ni maske nan a ser'é Ku palet, asina mes e porkonan riba dos pia ta yega. E biaha aki a pone bòrchi, a ser'é ku palet, nèchi nèchi, pa evitá ku outonan ta pasa pa bai tira sushi tras. Ni asina e no a yuda, pasobra hendenan sin rèspèt, sin eskrúpulo, burdugunan kontra medio ambiente, esnan ka yega einan pa asina Hala e paletnan, ranka nan, anto bai benta nan sushi ei banda. Bosonan ta set di porko riba dos pia. Aba benta e sushi aki, bo ta un porko riba dos pia. Esei ta loke mi tin ku bisa bo, pasobra bo ta hasiendo malo, kousando sushedat riba nos isla. Bo por a warda un rato, ora ku tin baki den bario, pa bo bai tira e sushinan aki. Pero bo ta preferá di hala e paletnan I bai benta nan einan, anto mas lat bo mama lo bai lanta nan, bo mama lo bai lanta nan, tende? Laga mi ta pa bo sa, pasobra bo ta un porko riba dos pia, sin respet pa nos isla. Un otro petishon tin ki nan ta pa esnan e mayornan ku tin yunan ta bai Colegio Conrado Coronel na Morgenster. Ta asina aki ku nan ta pidiendo pasobra tin shofernan, tin mayornan ku No ta koperá. Dikon? Pasobra bo ta bin den rei trankil, pasa pek kòp bo yu i sigui bai lora sali bèk for di e área di skol. Pero tin mayornan ku no ta komprondé i no tin rèspèt i ta hon kòrta dilanti otro. Nan no ta para den rei manera tur hende. E e barikadanan aki ta barikadanan ku a yega di wòrdu poní pero despues a kita nan pasobra supuestamente nan a dobla dor di awasero ku solo etcetera e barikadanan a dobla. Ante ora nan a disidí ku nan no ta pone e nan kita e barikadanan ku intenshon di bin pone nan bèk òf pone algu diferente, stoppers por ehèmpel na e na e parkeerplaats pone stoppers na e parkeerplaats pa e outonan Yega te einan i djeinan bo tin ku reverse sali. Pero dor ku no tin stoppers, e komportashon di sierto mayornan i shofernan ta laga di deseá. Pasobra nan ta kuminsá sali bo dilanti, nan no ta para den rei manera tur hende p'e kòp yu lora sali. No, nan ta gewoon hòrta shòt, p'esei ta pidi day away enkaresidamente. Ta pidi day away. Pa por fabor pone stoppers einan, pone algo ariba e caminda, pone algo n'e parkeerplaats pa asina e autonan aki comport, e chauffeurnan comporta nan mes y ora bo yega einan bo ta para wara bo yu, bo ta reverse y bo ta sali den rij y tur hende tin e mesun chens. No hòrta shòt. Pasobra esei ta loke ta pasando na es momentonan aki na Conrado ku Nonel na Morgenstern. Stoppers, no bisa ku no tin plaka, bo ta bai, bo ta pone poko stoppers einan, e kos ta normalisá i tur hende ta haya e fair share pa sali manera mester mester ta ora nan buska nan yunan na skol. Ta pidi ta pidi. Si DOW por hasi nan e fabor di pone un stopper na e parkeerplaats y asina tur hende ta respeta otro na momento cu nan bay busca nan yu na scol. Rumannan, tin biaha, tin turista y tin turista. Nos tin turista sin respet tambe ta bishita nos isla. Y tampoco mucha yong rabo sushi ca decidi cu djadomingo anochi despues di parada. Nan a bai subi boto pa un trip, un katamaran. Parse ku na dado momento e mal komportashon a kousa ku mester a bin tera un ora promé, un ora mas trempan ku e ora programá, pa motibu ku tabata tin un sèt di turista sin rèspèt, ekspresando palabranan malu, sakando dede, etsetera, i sin ningun klase di rèspèt ku a pone ku pa seguridat a trese a bin tera mas promé. Polis tabata warda riba nan tambe na tera na e pir i despues dje nan polis a kore ku nan tambe for di e sitio. Pero e no a bai sin mas pasobra el a bai den koro kon nan tabata ekspresá kontra e agentenan polisial i kontra esnan di e boto ku palabranan malu. Esakinan ta turistanan sin ningun klase di rèspèt. Turistanan ku bokabulario di un porko. Bokabularionan malu ku ta ekspresá i mi ta mi ta estraño ku polis no a bai detené algun di nan pa e falta di komportashon i notifiká Ministerio Públiko pa bin imponé un multa pa e mal komportashon di e turistanan aki sin ningun klase di rèspèt ku a bai riba katamaran pero a pone ku a daña ful e trip. Tampoco mucha yòngnan ta ku a bin tur bisti na blanko pero di blanko di santu nan no tin pasobra Nan ta muchanan ku aparentemente nan edukashon ta poko. Pelea tambe tabata tin. Manera bo bisa bo un karnaval sin pelea no ta karnaval. Niu kimament di momo nan no a warda, pasobra promé ke esei sla a kai. Anto den pleno parti habrí kaminda ke pa tur hende mira no, pasobra esei ta e parti meimei, e parti sentral kaminda ku momo t'ei. Anto Darren ku Ala tambe a buska manera di para e pelea, pasobra ta problema asta hòmber ta dal muhé mokete i un kantidat di kos mas ka pasa ku polis ta mester a wòrdu gritá pa bin na e sitio. Polis ta tei, pero nan tabata den un otro área. Pero riba mikrofon nan a kuminsá grita e polisnan ku a yega mesora i pone òrdu ariba esnan ku ta komportá nan mes malu i kier bringa den pleno pleno kimamentu di Rei Momo despues di e parada grandi di karnaval. Anto na Kòrsou Javier Silvania bira un dje atrakshonnan grandi hom. Tin hende ta gusta, tin hende no ta gusta. E tin su mes un style ruman. Mi sa ku tin hende ku ta ku tin un otro kolor politiko na Kòrsou ku aparentemente no ta gusta su style paskel. Pero e ta e politiko ku mas voto den Karibe Hulandes. E ta doló no? E ta hasi doló. Esei ke men ku abo no gusta su style, pero un gran mayoria si gust'é. I nan ta disfrutá kuné. I nan a pone bòrchi p'e pa salud'é. E la bai lomba su nun. E di, e di, e di, e di djes plaki body tambe. El a saca su pechi pa lomba aki. El a bai hasi ko i tin hende no a gusta. Manera pa tin para esei ta un e parti ku si ta gusta nan a elogi'é, nan a bati man p'e. E ta riba su tumba. Eso! Gozadera. Esei ta parti di e loke nan ta yama demokrasia. E mayoria ta kontra. Carnaval ta pa goza, anto Javier Silvania ta goza den gran forma, na su estilo. Segun mi ta bay gym tambe, mira ey, wak ey, e tin su, e tin su, e tin su body. Aki na Aruba bo a masha poko politico activo. Bo a Gerlin Cruz den parada. Mi no a wak Mervin normal e ta den parada si, pero mi no a mir'é. Geoffrey Wever mi no a wak. Mi no a wak Wendrick den parada. No a mira Rene Herdé. Ke men e politiconan ta mane skars. Nan a keda kas. Na Kòrsou sí nan a selebrá. Nan a bai den parada na Kòrsou, den gran forma. Atei, pero ya bo sa, ke men esei ta e Ta ora di buska voto, aunke no tin elekshon ainda. Pero papiando di, a menshoná nòmber Mervin awor, no? Nan manda un koki na nan un. E da un boze brief. Un paskin, no un paskin, pero un un karta rabiá. E ta bisa asina aki, Kokolishi tin un Hitler ta traha. Ku men tin hendenan ku no ta kontento i a manda un karta anónimo kinan pa nos trese dilanti. E motibu ku mi ta skirbi e artíkulo aki ta pa boso ta lo siguiente, Boso tabata sa ku den Kokolishi tin un Hitler ta traha? E Hitler su nòmber ta Natasha Anthony, ku ta Chief of Staff di e birou di Minister Mervin Wyatt-Ras. E señora aki plak i posishon a subi pa su kabes ku e ta trata tur su personeel malo i hopi di nan tin miedu di bisa algo pa miedu di pèrdè nan trabou i represaria kontra nan. E señora aki ta kere ku e mes ta minister. Hopi hende a kita for di bureau di Mervin Wyatt-Ras dor di Natasha Anthony. Djis puntra, por ehèmpel, e miembro di partido Sonalia Costa, ku a sali for di parlamento i a bai traha na Kokolishi, pakiko el a bai traha ku minister Mike Eman i a laga e ministerio di Mervin Wyatt-Ras. El a konvensé minister Mervin Wyatt-Ras pa pone Sedan por ehèmpel bou di Sociale Zaken i p'esei e no ta bai funshoná. E no a funshoná den pasado i no lo bai funshoná awor tampoko. E señora aki parse no tin nada di hasi i ta asina frustrá ku vários biaha e ta bai sinta mainta na Sociale Zaken pa wak ken ta yega lat i ken no. Natasha, nan ta kompar'é den e karta aki komo un Hitler bistí den saya. E ta un persona masha desagradabel i falso, hopi di su koleganan e ta trata manera paña sushi. En bes pa bo ta un bon ehèmpel di liderazgo den 2026, bo ke mustra ku abo ta manda i abo ta e minister i no Mervin Wyatt-Ras. Ta kiko Natasha ta kere? Ku den 1945 nos ta biba òf na 2026? Esaki tabata informashonnan anónimo ku a drenta i ku kisas ta un red flag pa pone pa pone pa Mervin tuma nota di djele i wak si tur loke ta wòrdu hasi dilanti ta kuadra. Pasobra si bèrdat tin hendenan ta bai laga bo Mervin e ora ei tin un problema ta pasando na tin un problema na bo ministerio ku e komportashon di e persona aki. Si tin hende ta bai laga bo djes forma aki i tin hende mal kontentu ku e trabounan ku e frou aki ta hasi i e forma ku e ta atendé i trata e koleganan eiden, e ora ei bo mester buska un manera pa atendé ku nele i evitá problema. Pasobra mi ta kere bo mester tin un ambiente drechi di trabou si na momento ku bo ku bo ta traha. Mi ta komprendé ku bo por hala horea di hende, pero si bo ta bin frustrá trabou tur dia i hasi e tipo di konan aki di mes e bo ta pone ku na momento e ta bin eksponé e konan aki riba kaya i e no ta bunita pa bo ministerio, señora Mervin Wyatt-Ras. Dis esaki ta djis un alerta. Pero paske awe tin loto. Esei, aha, awe tin loto, un miyon dòler. 1.750.000 florin. Un miyon dòler. Un miyon dòler. Un miyon si bo kambia na un setenta i sinku, ta un, ta un, un miyon dòler. Pero hera bo ta un tiki mas na banko ke men e bo ta haña un krenchi riba e un miyon dòler. Sikiera pa paga e gastunan. Asina mi, 1.750.000, esei ta e premio awe ku Pero bai shete trempan, florin. no bai lat, pero despues bo bisa ku Par de bo haña. rei, mashin a sera. Bo ta haña rei, bai trempan pa asina bo liña ta na awa. Pero kedando serka señora Mervin Wyatt-Ras, esei tabata un karta anónimo, pero awor si a bin un karta públiko firmá pa Organisashon di Penshonadonan Públiko di Aruba. E señora Mervin Wyatt-Ras, awe ta bo dia. Tur hende ku tin un krítika ta bin sika bobe. Dia diestres di febrüari ku ta djabièrna, nos amigo Ivo Valdez, presidente di opa, a saka un karta, el a mand'é pa Marlon Sneek i el a mand'é pa Mike Eman, ku ta minister president, tin dos. No, e otro, e otro, e otro. E otro ta pa Mike Eman, nan ta kasi meskos si, pero el a opta pa mand'é pa minister president i no pa Mervin Wyatt-Ras. So, aparentemente el a manda yen karta i e no ta haña ni kontesta. E biaha ke el a mand'é pa Mike Eman i el a kopí konform e minister di Obra Públiko i Kuido di nos Grandinan. El a pone den CC. Mester watch out Mervin pasobra ta asina e sindikatonan a kuminsá Bai na Evelyn Wever Croes, anto CC Xiomara Maduro, bo senta ta sirbi. No laga esei pasa bo, pasobra promé ku bo ke, bo ta out. E karta bisa, Ekselencia, ku tur rèspèt, na nòmber di opa mi ta dirigí mi mes na boso ku un preokupashon profundo tokante e situashon aktual di kuido pa nos adultonan mayó na Aruba. Nos pais ta enfrentá un proseso di embehesimentu rápido. Kada aña tin mas hende grandi ku tin nesesidat di kuido profeshonal, supervishon médiko i un ambiente sigur pa biba ku dignidat. Sin embargo, e realidat ku nos ta opservá ta alarmante. Ivo Valdez ta bisa, Falta di personal profeshonal spesialisá den geriatria i kuido prolongá. Lista di espera hopi largu pa kuido institushonal i tambe pa kuido na kas. Insufisiente disponibilidat di kasnan di kuido pa atendé demanda aktual i pa futuro. Preshon kresiente riba famianan ku no semper tin e kapasidat finansiero ni físiko pa brinda e kuido nesesario. Ivo Valdez ta bisa, Nos a tende hopi deklarashon, nos a tende di plan i intenshon di parti di gobièrnu. Sinembargo, den práktika e persepshon den komunidat ta ku e akshonnan konkreto no ta mantené paso ku e urgensia di e problema. Kada dia ku pasa sin solushon struktural, tin grandinan ku ta sufri, famianan ku ta kansa i sistema ku ta bira mas frágil. Nos grandinan no a kontribuí solamente na konstrukshon di e Aruba di awe. Nan ta meresé rèspèt, siguridat i un sistema di kuido digno. Un pais ku ta bisa ku ta apresiá su hende grandi mester demostrá esei ku invershon real, planifikashon i largo plaso a largo plaso i implementashon efektivo. Opa ta pidi atenshon Mike Eman. Organisashon di Penshonado Públiko di Aruba ta pidi un plan nashonal integral pa kuido di adulto mayó ku tin ku tin meta konkreto i plaso klaro. Dos, ekspanshon urgente di kapasidat di kasnan di kuido i utilisashon kreativo di edifisio públiko bashí i bandoná. Tres, invershon den formashon i retenshon di personal profeshonal den e sektor di gerartria. Kuater, transparensia den komunikashon tokante progreso i opstákulonan. E momento pa aktua ta awo. E embehesimentu di nos poblashon no ta un sorpresa. E ta un realidat predesibel ku mester di lider ku tin kurashi pa tuma desishon firme tokante e situashon ku nos grandinan ta enfrentando diariamente. Nos ta dispuesto pa un diálogo konstruktivo i ku kolaborashon, pero nos ta enfatisá ku akshon konkreto no por warda mas. Atentamente firmá pa Ivo Valdez, presidente di opa. I manera mi a bisa bo, lo manda pa Mike Eman, paso e ta boos. Ta sinti ku e ta manda pa Mervin i no tin akshon. I bèrdat si ta, bo bisa A, bo tin ku bisa B, Mike Eman a oumentá e penshun. Ya ta dos biaha kaba, si mi ta ekiboká, e kon sinku shen florin mas o ménos. Pero esei no ta tur. Opa ta bisa aparte di aspekto finansiero, e hendenan aki no tin un lugá pa kuida nan. Famia no por kuida nan. Hende ta biba den pobresa, hende ta biba den situashonnan ahigiéniko, no por yuda nan mes i no tin ta manera kon niun hende ta wòri. Anto e ta pidi pa pa bin akshon. E sa ku Mike Eman tin un kurason hopi moli pa hende grandi, pa adultonan mayor. E no ta skonde esei. Mi ta kere gran parti di su votonan a bin dje nan tambe. I e ta pidi Mike Eman e ora pa kai aden i perkurá pa su gobièrnu. Kowoki e kartera di Mervin Wyatt-Ras pa hasi mas. Si mi no ta ekiboká, den e último entrevista ki nan Mike Eman a papia di maneho di nos grandinan ku lo mester por haña fondo for di AZV komo un idea. Pero esaki tin ku bai diálogo sosial etcetera. Awor e koi diálogo por ta masha bunita pero ta kompromé di tempu no, bo ta bai bo ta bai diálogo sosial pa semper i esei opa no ke. Entonces e ta bisa e tempu pa akshon Ta awo. No bin bisa mi no, otro aña ta bin dialogo, nos ta invita Speed, nos ta invita Patrick, nos ta invita tur hende di mundo bin papia. Bo ta haya doshen comentario, treshen opinion y niun solucion. Dus opa ta bisa no bin cu comision. Cuminsa, el a pone su cuatro puntonan, percura pa bin mas caminda pa hiba hende grandinan, busca mas trahador. Mi tin cu bisa señor Ivo Valdez cu Di otro banda, mi ta pa defende gobierno, pero it's easier said than done. Paso, un ta cuestion bo ta bay Van Dorp, bo ta compra dos trahador pa traha cu hende grandi. Ta hende nan mester bay un educacion, nan mester prepara. Pero mi ta di acuerdo cu Ivo, cu si bo sigui sinta man cruza nunca bo no ta bay haya nan. Entonces bo mester cuminsa move bo yangador. Bo djis keda sinta den stoel y bisa, oh, mi cu ta dificil, dificil. Oh. Mi por haya hende, mi tin placa. Anto e ora bo no ta yega na un solucion. Si bo tur dia bin bisa, bo sa, mi no tin nan, pero mi ta trahando duro pa mi yega nan. Awe mi a move un piedra, mañana mi ta move dos piedra. Bo ta mira cu tin avance, pero awoki opa ta sinti cu e no tin avance. Y e pensionadonan ta reclama acerca dje y e ta duna nan rason tambe. Mi ke bisa bo tambe aprovechando ku awe ta dia di Aña Nobo Chines. Kasá pone mi bisi na kòrá, mi sa ke men kòrá ta suerte ku Aña Nobo. Laga mi konta bo e storia di Aña Nobo Chines aki nan, pasobra mi kasá ta masha den ku e feng shui, ku e ku. Awe ni pa lubida, awe ta komida chines lo mi kome dja di mainta te anochi. Aña Nobo Chines, tambe konosí komo Aña Nobo Lunar òf Festival di Primavera, ta e fiesta tradishonal mas importante na China i den hopi komunidat asiátiko. E aña aki, e selebrashon ta kai a kai riba djaluna, ayera, diesshete di febrüari 2026, i e ta marka komienso di e Aña di Kabai di Kandela. Un kombinashon straño den e zodiako chines ku a pasa pa último bia na aña diesnuebe sesenta i seis i ku lo bolbe pasa te na aña 2086. Ke mira, aunke nos ta na 2026, aki 60 aña. Probablemente nos no lo necesita ei mas pa nos pa nos bebe. E anochi di Aña Nobo ta dieseis di febrüari. Famia ta reuní pa un sena grandi. Dia di Aña Nobo tabata ayera diesshete di febrüari binti binti seis, e dia ofisial ku ta marka e komienso di e aña lunar nobo. E festival di lanternanan ta sigui te di ku dia tres di mart binti binti seis. E ta sera e periodo tradishonal di selebrashon ku ta dura mas o ménos diesinko te ku diesseis dia. Ora chines ta selebrá ta manera hindú. Nan ta selebrá pa simana largu. No ta manera Aruba un dia, no, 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 no. Nan ke asina ta selebrá òf laga. Aunke e dia di fiesta ofisial na China ta dura aproksimadamente un siman, e tradishonnan manera bishita famia, feria di tèmpel, desfile i eventonan komunitario ta sigui durante dos siman kompleto. E zodiako chines ta basá riba diesdos animal i sinku elemento, palu, kandela, tera, metal i awa, ku huntu ta forma un siklo di sesenta aña. Aña binti binti seis, Ta un kabai di kandela ku ta simbolisá energia, pashon i transformashon. Personanan nasí den e aña di kabai di kandela ta generalmente deskribí komo independiente, ambisioso i yen di energia, aunke tambe ku un karakter fuerte i intenso. E kombinashon di kabai ku elemento di kandela ta representá liderazgo, balentia i kambio grandi. Aña Nobo Chines ta un meskla di leyenda antiguo, ritual di famia i festividatnan Kolorido. Komementu anochi Aña Nobo ta hopi importante. Komida tradishonal ta inkluí dumpling, ku ta mira un empaná chines, símbolo di rikesa. Ami un spita gust'é e shrimp dumpling, nos ta pidié semper. Piská, símbolo di abundansia, pero tambe aros, símbolo di progreso i kresementu. Imaginá bo bai kome komida chines i bo no haña aros. Bo ta bai. Segun un leyenda, un monster yamá Nian tabatin miedu di zonido duru i di kolor kòrá. P'esei, hende ta usa klapchi i dekorashon kòrá pa spanta e spiritu malu i pa trese bon suerte. Durante e fiesta tin desfile di baile di leon i dragon den plasanan públiko. Presentashonnan aki ta simbolisá e protekshon i prosperidat. Aunke e fiesta ta di origen chines, e ta selebrá den hopi pais i komunidatnan rònt di mundu. Siudatnan grandi ku un komunidat chines, manera San Francisco, Singapur i Kuala Lumpur, ta organisá desfile grandi, feria i evento kultural. Aña Nobo Lunar tambe ta marka un di e migrashon mas grandi na mundu, ora un un miyon di hende ta biaha bai nan pueblo natal pa selebrá ku famia. Mas ku un fiesta, Aña Nobo Chines ta un tempu pa reuní ku famia, Kuminsá di nobo, honra antepasado, deseá salud, felisidat i prosperidat. Aña 2026, aña di kabai di kandela, ta enkurashá hende pa tin kurashi, tuma desishon grandi i sigui nan pashon ku determinashon. Nos kier a manda un palabra awe di bon aña na nos amigunan Kofun Ho. Nada mi ntende awe ainda ki ora tin dumpling na su kas. Monica Ho, su señora mama, masha masha bon aña awe i tambe nos amigo Carlton Lin di Lin's Restaurant. Sa sta habrí pasobra ta aña nobo ayera. Por ta el a lanta buracho awe ainda, por un saludo cordial na Carlton Lin. Bo mesa ora dumpling ta lora, bo sa Unda pa haña nos pa nos bin come por nada. Pasobra na Aruba, ora ta aña nobo, bo ta cobra hende bin bo cas pa bo duna treat. Ke men, ora ta aña nobo chines, eigenlijk pa ley bo no por cobra nos awe pa bin come dumpling. Pero feliz dia y feliz aña nobo. Shownan hende nan ta rabia ke tu bai no. Nan ta rabia pero no rabia pasobra bo cumpra e loto awe mini mega plus un miyon shete shen sinkuenta mil eldo e premio ta djis sali un rato baha un caminda un somewhere ey anto busca bo loto mesora bisa nan daba un loco a escoge bo numbernan di preferencia pa bo dal e premio awe pero loke mi kier bisa bo ta cu Y si bo gana e premio cumpra poco remedi no sa mari para nan ta cuida bo. Nan ta cuida mi. Ami mi casa a hunta mi pecho cu Vicks, Limacol tuco mi no a. M'a sobreviví anochi, pasobra ayera di repente atardi. Bo a bira malo? E garganta kumsa sera, ni skore awa. Ke men, el a kuida mi, pero ainda en pasa. Pero mi para abo ta. Mi sa ki bo falta. Bo haña. Mi sa ki bo falta. No yam'é, por favor. Mientras tanto, shownan, ora bo bai awe, por ehèmpel, na departamento di impuesto, ok, karnaval a pasa, tur hende selebrá, gosa. Bo ta yega anto bo ta haya ketu bai un pa awor bo ta un papel poni no. Na di no tin number di auto te ku proximo aviso. Pero Geoffrey Wever un bisa kila keda kla. Bisa anto ora nan bisa nan boso sa ki dia boso nan boso tin un fecha nan bisa no bai check ku minister. Nan meta bisao bai check ku minister. Hopi bon. Ke men Geoffrey bo tin un problema serio ki nan bo no ta worry. Bosonan no ta give a damn. Boso tin carnaval. Boso ta perhudicando. Economia. Economia di Aruba. Hende ta cumpra auto, nan no por haya number di auto, nan no por sali cu nan auto. Ke men e maneho di dem bou bo ministerio ta un desaster. Pa bo comprende. Cosnan simpel boso no por soluciona. Simpel pasobra ta plachi number. Anto mi ta haya ku e ta bayendo un tiki di mas. E ta bayendo un tiki di mas, e pueblo ta disgustá, e pueblo ta rabiá, bo ta yega einan, no tin plachi number, no tin kiko, i no ta por me biaha. I koki den menos ku tres luna e ta sosodiendo sigui. E ta un señal ku bo stan ta dunando un mal servisio. E ta un señal ku esnan ku ta enkargá ku e kos aki no ta hasiendo nan trabou manera mester ta. Esei ta loke ta bisa. Pero tin konsekuensia. No tin konsekuensia. Pasobra minister aparentemente no ta wòri. E pueblo ta esun ku ta sufri. Esun ku mester kumpra su outo, mester su plachi number nobo. Muchanan ku a kumpra outo nobo pasobra nan a diesocho aña, nan a rijbewijs. Esnan ku ta traha a kumpra nan outo nobo. Agensianan, kompanianan ku ta kumpra vehíkulo nobo no por haya number tampoko pa pone outonan di kompania riba kaya. Pero minister djis manda un kopa, djis pa kalma e pueblo, nan manda un komunikado bisa e e e e e ta wòrdu solushoná e dianan aki. Pero awe djamars, hende a yega na Demp, anto bo ta haya bo papel ku awor ki nan ta ni kontestá bo, ma ta un papel bo ta haya pa bo ni pa bo ni puntra. No tin number ainda te ku próksimo aviso. A mi si oke, pero ki tempu? No, bai chèk e minister. Nan mester bisa bo no, bai puntra minister. Anto e ora ei, minister, ya ku bo ta asina man ariba esnan ku ta responsabel pa pa e mal maneho ku tin na Demp, ya, pasobra esaki ta un mal maneho ku ni plachi number bo por hende un kos simpel, ku bo sa laga plachi kaba ku boso, anto ainda esnan responsabel pa ku e departamento ta sinta einan, anto e ora mi ta kere ku bo stan ta djis traha pa, bo ta djis bai trabou pa kobra. Pa dia 22 bo ta check si na ATM e plaka pasa. Ta pesey bo ta bai pasobra otro ko importa. Esaki ta Geoffrey Wever Aruba. Esnan ku boso bai na Kokolishi bai puntra p'e. Bai na Kokolishi puntra pa Geoffrey Wever. Anto boso bis'é ku nos ta wardando plachi number. Tin un vehíkulo pará mi no por kore kuné pasobra mi no tin plachi. Pasobra dem no tin plachi. Bo por switch plachi di un outo pa otro pero Si bo a bende esun ku bo ta tin ku un hende i e no tin number di outo, e no por subi kaya ku e vehíkulo pasobra no tin number di outo available. Pues, esaki ta reakshon di e komunidat. Awor ku bo ta haya un papel pegá, mi di ku nan manda mi por traha e papel no. Nan no a manda mi, asina mi manda aki rato, pero mi ta bai trese ora ei. Pero bo a bisa nan, bo mester saka por traha di papel. Pa mi mustra e komunidat ariba e kos aki ku ta un desaster. Ku ta tumando lugar. Ke men ban wak ku e pasa pasobra hendenan ta basta harta ku e situashon di e servisio aki ku mi no por haya plachi number di outo. A yega? Awel awor ta tin si. Nan di ku aparentemente nan a yega. Aparentemente plachinan a yega. Awor mi no sa si nan ta bai warda un siman pa saka nan. Pasobra esei tambe tin. Te cuando tin dje-cinco pa dia? No, esei ta pa, pa bo schrijf un, un auto, un auto si. Pero bo tin bo schrijf in toch? Dje-cinco mainta, dje-cinco tardi. Pero prome bai e numero, bo tin bo schrijf in. Y e ta hopi trabou pa nan. Ta cansa, nan ta bai soda. Nan ta bai soda pisa. Pasobra ta hopi trabou nan ta haci den. Hendenan druk. Nan tin cu trece placa pa gobierno, pero. Aparentemente, aparentemente na, e cahanan yega. Aparentemente, pero awor, prome cu merdia, no ta tin. Aparentemente, awor si Pero e nan yega. problema no Pero ta mira e sa ki ora number. cu sa parti nan. E problema ta cu no tin number. No ta e number fisico. Si bo pone un, bo ta pone un pida papel, bisa ta aki ta e number, tur estemba pa pag'e caba toch. Pero no tin ni number disponibel. E IT-er ta mucho druk. Pero laga nos ban mira, tin otro caminda cu tambe tin dolor di cabes y un di nan ta SCOA, Stichting Katholiek Onderwijs Aruba, cu ta e organisacion cu ta maneha scolnan catolico di nos pais. Un caso cu un docente a cuminsa contra Stichting Katholiek Onderwijs Aruba, SCOA, cu a inicia na aña binti bintidos, cuatro aña pasa, awor yega na un punto unda cu corte a dicta sentencia riba e suma cu mester paga e docente aki. E tin di haber ku un aksidente ku e dosente a sufri na skol, kual a gei ku diferente leshon pa kual ainda e ta bou di tratamentu. Dia nuebe di yanüari 2024 korte a deklará ku SCOA ta responsabel pa daño sufrí dor di un dosente di sinkuenta i piko aña di edat. E aksidente a tuma lugar dia 24 di mart di aña 2022. Den desishon di korte ta pará ku SCOA mester paga kompensashon kual suma mester keda establesí via di un otro prosedura ku ta esun ku a yega e luna aki. Esaki ta loke nan ta yama e schadestaatprocedure. Pero adelantando riba e desishon aki SCOA ya kaba a duna e dosente un adelanto ku ta yega na mas o ménos 40.000 florin. SCOA mester paga tambe un kompensashon pa daño sufrí pasobra nan no tabatin seguro pa aksidente na pia di trabou. Hesus e SCOA esei ta un fout. Bo mester seguro ruman. Tempu nos tabata skol nos a paga seguro, bo ta kòrda? Nos a paga seguro apart si bo kai etcetera. Mi ke men Edwin Jacobs tin hopi plaka pero e tin plaka pa tur kos. Tur kos ta benta riba Edwin. Pero almeno mi malanta mi ta ni sera mi tin mi kasá mi ta na man di Edwin Jacobs aki. Dor di aksidente e dosente a sufri un parsiele dwarslisi. Lisi. No quote mi pasobra mi ta dòkter, dispensá mi. I el a kibra su brasa. Ku mester a oper'é. Pero dor di e promé leshon no por a operá e dosente mesora i el a keda pa vários siman interná den hospital. E víktima a keda ku diferente problema den funshonamentu di su dedenan di man, su forma di kana, falta di balans i herida pa kual e mester akudí kontinuamente na Wondenpoli pa kuido. Den e demanda e dosente a pidi kompensashon pa revadilisashon ku ta 81 mil florin 397 ku 25 sènt. Gastunan di abogado den diferente prosedura ku ta yega na poko mas ku 47.000 florin i gastunan di revalidasashon ku falta ainda ku ta 218.880 florin i un kompensashon pa daño sufrí ku ta 175.000 florin. Tiki tiki ta bira koruimo, ta mirando e premio loto ki ta bai ta bai. Pa loke ta pèrdida di entrada, no tabatin, pasobra SCOA a sigui paga salario te ku su te ku su fecha di penshun na aña 2025, pues aña pasá. Pero durante e último fase di e prosedura, e dosente a bisa ku e kier pa finalisá mas lihé posibel ku e parti finansiero di e kaso, mirando su edat, tempu ku a pasa, ku e kier konsentrá riba su rehabilitashon. Esakinan tabata motibu tambe ku korte disidí huntu ku otro aspektonan ku no ta nesesario pa nombra un eksperto. Den e gastunan ku SCOA mester kubri òf paga ta enserá e kuido na kas durante 24 ora pa dia durante sierto periodo, brel nobo ku ta kibrá ku a kibra durante aksidente, kusinchi i matras speshal pa akomodá durante periodo di leshon, materialnan speshal di kuido e mester a kumpra ku normalmente e lo no usa. Mirando ku e ta un persona hulandes europeo ku un ekspektativa di bida di 86.3 aña, a pidi kompensashon pa terapia den e 18 añanan ku e mester bai ainda di bida. A kalkulá esaki na 218 mil florin ku 880 florin. Pero korte a baha esaki na 109.440 florin. El a bah'é nèt na mitá. Pa loke ta daño inmaterial, Korte tene kuenta ku for di momento di su aksidente, su estilo di bida a kambia drástikamente. E no por a sigui duna lès, tampoko e por hasi ehersisio, hasi su kompranan òf e no por stür outo. Pa hopi aña el a dependé di otro. El a pasa di ròlstul pa kana ku looprek, pero no por nenga ku e aksidente a kousa leshon ku a afektá su salud pa resto di su bida. Ta duele masha hopi ku un biaha so el a haña bishita di un funshonario di SCOA pa yena un formulario di daño sufrí durante e seshonnan di korte no a manda hende, solamente abogado, te ku e último seshon. Ai no, señora. Ta ki manera di run SCOA esaki? Mi konosé bo sta asina. Mal manera. Korte a bisa SCOA ku e lo no tene na kuenta ku e finansiamentu ku nan ta haña no ta kubri aksidentenan di trabou. E men a kuminsá Set set de toon pa nan pa nan sa den ki direkshon hues ta bai. Si tene kuenta ku esei, e ora e personal mester karga ku mayoria di gastunan i esei no por. Ta haña ku SCOA por a evitá esaki dor di sera un seguro pa tipo di kosnan asina, un un seguro di responsabilidat. Òf, den su negosiashon riba presupuesto pidi rekursonan pa esaki, òf pidi un garantia di gobièrnu mirando enseñansa ta un responsabilidat di pais Aruba. Si un ámtenar sufri un aksidente di trabou di kual e pais ta responsabel, e ora i nan mester paga daño i perhuisio tambe. I pa esaki a otorgá un suma di 110.000 florin. Na tur, SCOA mester paga un poko mas ku 300.000 florin i mester paga interes adishonal riba esaki. Esun di e kompensashon ta kuminsá konta desde e fecha di aksidente ku tabata 24 di mart 2022. Na skol nan ta siña nos bo ta pag'é met terugwerkende kracht, den tempu retroaktivo. E aksidente aki tabata relashoná ku kaida di dosente na skol. No tabatin lugá adekuado pa warda tas di e muchanan ku tabata keda na suela i e dosente a trompiká riba un di e tasnan kai kibra brasa, haña problema i a keda ku un mankaron pa semper i awor ki skoa. ku di mes kaba ta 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 kore den kòrá a haña for di hues ku e mester paga e señora ki kompensá e dosente ku in the meantime a baha ku penshon aña pasá nan tin ku pag'é 300,000 florin di daño i perhuisio. E kaso aki ta bon pa tur hende para ketu i reflekshoná. Si bo tin un entidat kaminda bo ta bo tin hende ta traha pa bo, hende ta traha ku bo, bo tin un lugá kaminda hende por bin, hende por kai, hende por nan nan ta yam'é un seguro di responsabilidat. Si bo ke organisá un evento, nan ta gobièrnu ta eksigí bo mester tin un kos asina, un hende kana kai pap, abo tin ku paga. Mi por imaginá mi un skol, di skol tin un historia di mas ku shen aña, fete mi fraternan, bo por tin un seguro asina pa bo dosentenan. Ora e dosente ta trompiká riba un tas, kai, malográ su kurpa, anto bo ta bis'é danki, bonochi, drumi dushi. E ta bai. Awor esaki a bai korte, e hues a determiná bo tin 300,000 euro pa paga. I ta bon pa bo si bo sera un un seguro asina pa evitá den futuro un jefrou di skol por sali tropiká riba ko kai bate problema. Esaki ta un di nan. Ta un kaso ku e sentensia bin i segun mi no tin espasio pa apelá tampoko. A bira un or mas 23 minüt. Un amigo di nos, José Francisco Rodriguez Duval, Nunka ta keda sin lubidá dianan spesial dediká ku amor, por ehèmpel un dia di mama, por ehèmpel un dia di San Valentin. E ta un persona, e ta un poeta, kompositor, músiko, kantante i eskritor. I e aña aki e no a keda sin lubidá i ya aki for di diesnuebe ochenta a kuminsá komponé poesianan na spañó, Caracas, Venezuela, y ta referí aki na mas cu 150 cu el a haci poesia pa diferente hende na Caracas. Despues tabata na Mérida cu a componé varios poesia pa diferente hende. Y esakinan ta poesianan cu e ta e ta inspirá hopi. Y na Aruba naturalmente nos tin cu record'é, por ehempel bo por mira nan riba nan e nan esaki ta djis algun di esnan ku el a yega di komponé i den e kaso aki nos ta rekordá paso nos mester a trese esaki kaba for di nèt promé ku Valentine's Day. Tin biaha bo sa bo tin bo tin hopi inspirashon i tin biaha ta bon pa pone nan riba papel skibi nan manera ku José Rodriguez Duval ta hasi i p'esei awe mi ta Recorda esaki, for di aña ochenta ta bezig, mi awor ki tin cuanto, awor ki tin 46 aña bezig caba cu e mundo di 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 poeta, compositor, musico, cantante, escritor. E ta manda tur hopi djaconan aki pa tanto pa dia di mama como tambe pa Valentine's Day y awe nos ta record'é, bo mes sa, na bida bo tin cu duna hende e balor cu e merece. I mi ta gradisié pa e tipo di poesianan aki ku e ta pone i ku ta trese i bon hinká den otro nèchi i bo por kontakta tambe si bo ke busk'é. Si bo ke bo ke pa e traha un poesia pa bo. Ku mil amor e lo hasié pa bo. Shon na fin di siman tabata drùk, drùk pa nos. Pero druk tambe pa polis. Lidiana con bay. Bon Ba tardi. bishita nos awe. Bon tardi, bon tardi. Ba sobrevivi. Ba se Spera cu bo ay rust bon. Tur e combinamentonan, tur e heistan den messenger, nada. Nada, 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 nada. E cara so ta papia pa su mes. No Nada, spanta nada. nan, no spanta nan. Ko bay ki fin di siman. Mi ta ripara cu eh, sistematicamente nos ta mira cu e Kasonan ta birando un tiki ménos. Sí, eran pa loke ta kuerpo polisial un siman basta druk, un fin di siman el a kuminsá di djaweps i na unda ku nos por bisa loke ta e detenshonnan ta varia, pero si bo wak e ful loke ta e aña aki kompará ku e aña anterior el a baha. E bo ta wak ku e ta bahando mirando tòg e multitut di hende ku tin ariba e ruta y despues tambe cu tur e influencia di e cansancio, e alcohol y no cu bo ta wak tog e detencionnan ta birando menos. Prome cu momo, aki me momo nos ta tene na diescinco, despues nos ta mande te na binticinco. Des eynan bo ta wak cu tog mas lat e evento keda mas e tin chance di trece mas problema. Hendenan nan, manda bisa nan tolerancia ta bira menos. Awo e Bo tin hopi aña ta kana den karnaval. Bo ta baho di impreshon ku e kantidat di mirones ta birando ménos òf ta meskos òf bo ta kere ku ta bira mas? E ta dependé. Paso tin bia bo ta wak un karnaval ku na komienso ta bashí, despues manda bisa un un San Nicolas, ora bo drenta Lagoweg bira bai bo ta wak e yen. Na final bo ta wak e yen yen. Pasobra e hendenan ta opta, e ta mas fásil bo bai di un banda bai p'e otro, bo ta bolbe wak e di nobo atrobe. Mayoria bia bo ta wak mesun hendenan. Loke ta karnaval grandi sí bo ta wak sí di trempan, Henen djasabra kaba mi kier sa ku nan ta ni trailer nan ta drumi pasobra e kantidat ta keda einan pero na e parti di San Nicolas djasabra tòg bo ta wak leu a leu nunda bo ta kustuma di wak hopi hende tòg ta bashí. Para di mucha tambe ta birando menos mirones. E control riba alcohol a yuda? E ta yuda na unda ku bo ta wak bo ta wak busnan, bo ta wak jeepnan grandi, tur esunnan rònt ta na wèrki, ban pone el asina aki, pero e shòfèr ta bon bon. Anto esei ta pone tòg mirando e komparashon tambe ku aña pasá, bo ta wak tòg el a baha, maske ta tres di diferensia pero el a baha. I nos a hasi e kontrolnan pa e parti hopi mas estrikto. Foral esnan ku ta bin for di San Nicolas, antes nos a hasi e hoofdverkeersweg so, Kaminda prinsipal, pero awoki nos ta bisa ah ah, nos ta koe kaminda paden tambe. Korekto, ma nos ta changu'é tur kaminda. Anto e promé biaha el a bai te hasi dieshete detenshon i na unda e nèks nan a kuminsá baha pasobra nan a ripará no tin otro kaminda mas. Pero un di nan a kiba record speed, e polis di kuné e kabiero bo a bebe. El a bis'é, pero bo sa di unda m'a bin toch? Ta di karnaval. Ki bo ke mi bebe? Te? Alkohòl bo bebe. E ta sinsero, pero laga un boete. Sí, klaro, pasobra bo ta maneha, nos no ta stroba bo di bebe, esei ta e kos, pero ta maneha bou di influensia, ta esei ta importante. I hopi di nan a pèrdè nan rijbewijs pa e temporada aki. Mi tin ku habri mi telefòn, pasobra mi sa ta riba 60. Chauffeur. Total, total. Y bo tin bay te juez ori pa juez duna be bags. Sí, y tin tur e con ala. Y bo ta mara de boot, no? Y bo ta boot tambe segun mi ora. Sí. Kita bo rij boys fe bo. Nos tin 64 total e aña aki. Dus den nan cu a perde nan rijbewijs. Ke men, e ta hopi. E ta hopi. Pasobra tin bia toch nan ta tuma e riesgo pensando cu bo sa Polis ta skip. Bo sa e ta fila largo, polis ta skip, pero somehow nos ta manda e holenan di leu. Pasobra nos ta topa ku nan tin di nan ku no por ni supla mes of e mashin ta bira error. Ora e mashin bira error kaba ke men alkohòl ta. Ba hasi e mashin burachi. Te di mas. Pero na final nos ta keda satisfecho. Mane mi ta keda bisa mirando un karnaval kòrtiku, hopi aktividat tras di otro. Nos ta purba Hasi mihó di loke ta kuerpo polisial pasobra nos mester keda mantené e órden públiko, wantando tur krítika pasobra bo sa kaba. Nos a pur'é, nos a par'é, nos a. Na final KPA ta haya tur e kulpa pero nos ta ei. Kòm a bai ku smak? Smak a bai bon. Mister President, wak, e ta E ta, bo ta bisa, e tin su banda, nos tambe tin nos banda, pero na final nos ta purba traha hunto. Emocionnan ta cay aden na final, ora e parada ta caba, emocionnan ta cay aden, pero bo mester sa di semper di, ey, mi tabata fout of mi no ta fout, bo ta pidi otro disculpa y bo ta sigui traha, pasobra na final nos mester keda traha. Carnaval no ta bay un caminda. Tur aña, otro aña atrobe, nos mester ta cla pele y por ta cu bou di un otro liderazgo, Ban kuminsá wak por ta kada hende tin nan mesun pensamentu, nan mesun manera, pero mi no mag di keha p'e último añanan nos a traha hopi bon si. Idea pa kuminsá mas trempan òf hasi e ménos grupo, pasobra tin par di grupo ku. Bo no por stroba e gruponan si. Mi ta kere e parti ei. Si bo ta wak kuater grupo serio, bon organisá, i bo ta wak e otro gruponan. Nan ta purba. Purba, pero. Nan ta purba. Bo ta, bo ta causa. En todo caso, riba Vondelland, unda nos a para dilanti SVB, ta tin hopi tardamento. Si cu mira dura cinco ora, cinco ora y mei pe pasa. Hopi largo. E, e, e bandanan no ta sa mas ki pa toca. Nan ta bay toca otro cancion. Nan ta bay toca cantica bieu. E publico no ta baila. E participantenan ta cana na pia, sinta abou. I esei bo no bo no ke wak den un Pero karnaval. esei ta pasa tambe Patrick si bo wak bon tin hopi nos ta saka road jam nos ta parele tin hopi hende por ta mester bai buska esei ta un solushon nos no sa por ta e next president por bin ke pensamento ku por ta tur media hunto nos no sa si e ta bai ta. Tur lo kier traha hunto, esey ta otro Eh, cos. aki ta tin como 12 road jam. Ab, abon gana? Si aba canta eh, lang zal zijn leven, lo ba gana ta. Lo ba gana? Si, e radio chiquito lo saca. Eso sí, eso sí. Da saca tur hende, pa tur hende contento. Que stem que mi ta quiere lo mismo no gana ni un premio. Pero en ambos ta wa ese e último E parada semper te sun Então, ta dara. hopi da bula pa saca por Sí, nan ta ta yega un momento ku mane ku bo pasa um, cas di gobernador, ex cas di gobernador, E nan bo ta wak tur hende, e multitud na Seaport bai, nan no ta respetá mas, nan ta bula tur hende ke saka potret of e ora nan ke baila den e ruta. Anto bo ta haya bo ta saka hende, kòrda bon ya e momento kaba, hende ta kansá, nos tambe ta biniendo un tiki e tolerancia ta manda e mecha ta un tiki kòrtiku. kòrtiku. Bo tambe ta kansá. Klaro, pero bo ta wak e mesun persona, bo ta kaba di bis'el e bai, Pasa over di barikada, e ta pasa tras di bo lomba, e ta deseo di un rato bo ta bolbe topi'el. Anto mi ta bisa, paga pa bo bai baila tambe, no? Pero e bia, e kos ta ku tur hende ke saka potret ke pisnan, e pisnan ta grandi, bunita, e hendenan tambe ke lusi, loke nan a traha p'e ta hopi plaka nan a invertí. Pero mi ta kere ban wak kon nos ta kuminsá otro aña atrobe ku ta mas Ki dia karnaval trempan. otro aña? Shete, no? Dia dos. Mas trempan esaki ainda? Aha, shete di febrüari nos ta kima momo. Pretá, pretá. Hopi. Dus i nan bo ta wak ku bo, i nan bo ta I keda tin hende traha. tòg a ekspresá ku mester pensa pa pone momo bèk riba djamars. Djamars. Si. Paso Pa habri dja nos son di Ma shinishi. wak bo press release bisa ku karnaval a kaba tal ora, pero. Si. Mi kolega nan yo ta bin dies ora Ochori, i media. no, esei ta kòrda bo, e momo a ora kima nuebe ora i kuarenta i kuater. Si nan a wak, Ya. paso Pero ta kasi ma largo. kime, mi, mi, ami ta ta deseá di eigenlijk sende mechi un tiki mas trempan, pero ya. Sí, Pero paso- si bo wak e karnaval mester a drenta ocho ora i binti na ex Ora, ora nos tabata, DOE. nos tabata na mi cas cu un par di colega ta wak, volg e, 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 e cobertura y mi ta bisa nan e hendenan aki, mi, y mi ta comprende pa e carnavalistanan, nan ta bisa nan ke reki, nan ke reki, awe ta ultimo dia, derde ta su ultimo dia, bandanan ta bay, gruponan ta bay, nunca bo ta tanto hende den, den momo. Y mi ta bisa esaki ta un calculated risk cu bo ta tumando y nan no ta mir'e. No. Y un rato despues, pa! Pelea, kiko. Memey di. Correcto. Memey Nan- caminda e momo ta caminda. Eh, Tu hende wak. Sí, p'esei mi ta bisa prome cu e momo nos ta tene e detencionnan na dje-sinku. Despues, sorry pa e palabra, nos ta piki, ami ta bisa bo ta piki nan mane popcorn. Pues e vena bai yin yin, ram, dies den djel. Djeinan. Djeinan. Anto mi ta bisa wou, e ta esei ta pasa pasobra mas bo rek nos ta comprende carnavalistanan, bo tabata wak ultimo e gapnan pero tur hende kier gosa nan no kier pa e yega e final. Anto mane bo disa por ta esei por pone cu momo, maybe, tur hende tin gana di gosa un biaha mas. Así dja mas. Por ta ora nos por haci el nos ta tur hende ta sosega un tiki nan tin ultimo energia. Inverti e placa na Aruba en bes di hinca den Corsou ta. Ja. So, ta bai men di Corsou tin, pero. Ah, Ba ok. wak, ta bai Ah, tin no se keda cambio. kinan. No se keda kinan. No se keda kinan. Ah, nos por bai di Palma. Pero Liliana. all in all, nos ta contento Sí. sí cu e comportacion, pasobra mi ta keda para ariba mirando, si bo wak bon tabata mesun polisnan, mayoria ta mesun caranan bo tabata wak tur e paradanan, pasobra awor bo nos mester tin un multi un polisnan cu ta encarga cu carnaval, pero no esunnan cu no ta bay carnaval, Tambe bo mester tin nan siguridat. Dus districtonan ta keda drei normal. Ke men asina mes ku nos tin tekort, nos ta pone tog sufisiente polis riba pia pa nos por a mantene e orden publico. I otro aña bo tin tekort tambe, pasobra Tony Yerudo no ta ei. No, pero awor ke nos ta buskando un susesor kaba, e ta biniendo. E tin mesun vibe, pero mi no sa si e tin mesun swing si. Ok, ok, Anto mi ok. sa ku nan ta bezig ta wak nos na warda di playa. Paso, bo, bo, bo dom ta un di nan, pero bo dom ta den parada. E mete den parada. No, no, tin un otro ta biniendo einan. Tin Ta, otro? ta sa boso un sa, pero ora boso wak e kara, boso manda, ah, no. Ah, Boso esaki te. konoce, aha, esei te, esei te. Pero, all in all, nos ta duna Tony tambe su merecido reconocimiento, anto esei nos ta gradicié tambe, pasobra semper e ta esun ku ta pone ambiente ku su fluit, ku su brassband, dus mi ta kere e ta bai haya falta di nos otro aña. Well, e ma e mas biba parada, e mas join den parada Na, tambe. e si ta bon, e ta un bon carnavalista, e ta den dje. Kla ta. Awel Liliana, hopi danki. Danki pa pasa. Si. Tur kos bon. Danki na Éxito, boso e tambe. campamento cuminsa, con con e koe ta keda den otro? E peticionnan por drenta, con e koe ta bai? E peticionnan a cuminsa caba. Te ki Mi dia ta ta bai, deadline? e ta na Otro luna t'e deadline. Mi ta bai manda boso e fecha exactamente pasobra mayoria hende di december tin hende cu a cuminsa pidi caba. Ke men campamento t'e next I actividad unda ta mas hot? grandi. E ta keda e parti di San Nicolas, e parti di, awor ki bo no por haci mucho na Baby Beach, pero na banda di Santana y Cacho, manera nos ta yam'e, y na Eagle ta keda y Arashi ta keda e parti mas, mas druk. Dus ban wak, pero e peticionnan a drenta caba. Pero mi ta bay saca e siman ki mi ta saca e deadline, na unda cu tur hende cu ainda tin pensa, pasobra semper ta e hendenan ultimo, e smaak ta dal un tiki ante ora pa nos por. Pero ya, e tiki lugarnan cu ta restando tambe, pasobra mi ke sa tur cos ta birando bunita, dus ya. Diski nos ta bay campa den cura. Bo ta papia bunita. Tur cos ta birando bunita. Bo ke bisa cu nos ta perdiendo e areanan di beach. Esei bo no ke bisa. Nos ta keda eticamente. Ok, bo. Danki pa tei, Liliana. Danki na boso. Poco poco, ha? Thank you. Y sigui cu bon trabou. Esei ta Liliana Rasmijn papiando cu nos aki den studio na e momentonan aki. Y mi kier acorda bo tambe mesora cu nos amigunan di NV Elmar ta manda bisa cu tin trabou di mantencion riba liña di distribucion na Bubali. Interupshon di koriente planeá esaki ta i naturalmente lo bira djasa djaweps djaweps diesnuebe di febrüari binti bintiseis di ocho di mei te ku tres or di mei. Djaweps diesnuebe di febrüari binti bintiseis di ocho di mei di mainta te ku tres or di mei di atardi e lo bira den besindario di Bubali un parti, Kaya Armonia un parti, Kaya Músika un parti. Mazurka un parti, San Miguel un parti, Washington un parti. I si bo ke e lista di e adresnan ku lo wòrdu afektá, bo por bishitá www.elmar.away. Anto einan bo ta sa si abo ku ta biba na La Balenga, Washington por ehèmpel, òf si abo ku ta biba na Bubali, òf abo ku ta biba den Kaya Músika, por ehèmpel na Washington, nos amigo Juancito. Den e área di Bubali, Chenko Figaroa ku Sonny Trump na aki. Washington, mi amigo Milton Cruz i tur e hendenan den besindario. Si boso ke sa si boso adrès no tin koriente, awel e ora bo tin ku bai www.elmar.away i lo bo a sa presis si abo tambe ta unu ku lo pèrdè koriente. Faya bo haya number dieskuater! Sigur no, MC Monty caminda pa Aruba pa narra tur cos. Anto mi kier a bisa bo cu dia diesnuebe di februari faya bo haya su lo tin e e Facebook live ok drivers meeting drivers meeting dia diesnuebe di februari Facebook live di ocho di mei pa nuebe di mei. Ariba e Facebook page di Destroyer Racing. Destroyer Racing. Informashon general di faya bo haya number dieskuater. Bo por hasi pregunta i lo bo haya kontesta tambe ariba e evento grandi di dia 28 di febrüari na Palo Marga Show Lo tin tambe e Car and Bike Show prome ku dia 28 i esaki lo ta dia 26 di febrüari i e lo bai ta na e lo bai ta na Do It Center Kamakuri e parking lot. E úniko dia pa inskribí ta e dia aki di shete or di anochi pa dies or i e show tambe e dia ei ta di seis or pa diesun or. Anto MC Monty lo tei, DJ Sky lo tei, pues nos ta warda bo. Entrada pre-benta ta bai ta sinku florin pa mucha te ku diesun aña i diesdos aña bai ariba lo ta binti florin. Pues un show kompleto ku outonan, demolition derby, outonan den lodo, ey tene ki un desaster total abo den tribuna ku bo adrenalina ta subi lanta para pa bo mira e evento grandi aki. Yuca Restaurant ta keda net net patras di Royal Plaza. Un restaurant nobo cu ta cla pa ofrece bo dushi cuminda. Mi kier pa bo bishita e lugar, bo wak con nechi e lugar ta. Bunita restaurant, nechi inca den otro, tremendo cuminda pa bo sinta rustig eynan. Pues tin diferente tipo di cuminda, keshi yena, tur tipo di cuminda, tun grill of con cu bo ke, nos tin e cumindanan pa bo. Nos ta habri for di diesdos or di merdia pa nuebe or y mei di anochi y nos ta warda ariba bo. Princess Casino ta habri dies or di mainta. te ku kuator di mardugá. Na Embassy Suites e ta keda. Bin pasa un rato, drenta, drenta banda di e lobby, anto bo ta para bo auto trankil den parkeerplaats i bin hunga bo wega di bingo kuminsando for di diesunor di mainta. Kada ora tin wega di bingo. Hunga bo wega di mesa, bo weganan di jackpot, tur e weganan ku nos tin pa abo hunga. Kòrda ku bo ta partisipá tambe pa den e Rifa di e auto cu ta dia 28 di februari. Ah, nan tin baccarat table, roulette, blackjack y tur esaki. Ah, cora bon, bin hunga bo wegi bingo, bin pasa dushi, tin coy come, tin coy bebe y disfruta di Princess Casino na Embassy. Special di siman di Lian Songs. Kuminsando awe kaba. Sí, kuminsando awe te ku diesnuebe di febrüari. Spar Miles i redeem esakinan. No lubidá ku nan ta habrí tambe tur dia i nan ta warda bo. Kaminda tin prijsnan spesial ariba juice, fruta i biña i hopi kos ku nan ta ofresé na Lin and Sons ku ta warda ariba bo. PKF Saki ta loke abo tin mester pa bo negoshi, un ayudo pa bo finansas. En buska di un eksperto pa handle bo impuesto i bo finansas, awel tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan di finansas. Bo finansa no mester ta kompliká. Nos ta yuda bo simplifiká. Servisionan ku ta ofresé ta di advisory services, tax and corporate legal services, Audit Services, Financial Statements, PKF, ta warda riba bo yamada, dos ochenta, sero nuebe nobenta. No laga impuesto bira un desesperacion pa bo. Vrolijk Enterprises ta pieda plat, ta warda riba bo. Sí, dikon? Paso nan t'e dokternan di drecha erko di auto. Yama awe, 741, 28 31, hasi bo sita, pasobra Nos ta traha asina aki. Trese auto mainta haye tardi. Nos no ta santana di auto. Seca nos auto no ta keda drumi. Bo ta trese mainta, bai cune atardi, ergo ta fria, friu friu. Y bo por yama nan, paso hasta nan tin condenser tambe pa Hilux di aña 98 pa 2002. Of pa Hyundai H100, Porter 2008 pa 2016. Tuma contacto cu nan libremente. Nan tin hasta piesa pa e March Cube K 2 RHD. Tur esei nos tin piesa p'e aya na Vrolijk Enterprise ku ta decha bo ergo di outo. Un aktividat kompletamente gratis ta loke tin pa henter famia i esaki lo bai ta djadumingo 22 di febrüari di kuator pa shetor. Na Plaza Simon Bolivar, bailoterapia familiar. Nan ta warda bo, e ta gratis, dino jump, ambiente musical, bailoterapia, baile folklorico, popcorn y bebida refrescante. Esaki ta loke ta bai tin dia 22 na Plaza, dime, Plaza, Plaza Bolivar. Awenochi, djasabra mi tabata na Misi Playa, Anto Pader Luis Toro tabata tei. Mi ta repasá partinan di Beibel i trese informashonnan balioso dilanti. Esnan ku ke tei, bo por trese bo Beibel, pasobra bo trese bo Beibel, anto bo ta wak kapitulonan ku tin i Pastor Luis Toro ta repasá esakinan. Esnan ku ke tei awe, diesshete di februari, pa e último selebrashon di misa, Anto Pastor Nicolas tabata tei a hasi celebracion y Pastor Luis Toro tambe tabata tei y Pastor eh, sacerdote Nicolas tabata su deseo ta pa el a hasi hasi un joke e di nos ta preparando bo documentonan caba pa saca bo permiso pa bo keda Aruba pa algo pero e mea cusa hari pero el a duna un presentacion tabata un misa mas largo cu normal. I bo por trese bo Bijbel awe nochi shetor, shetor, na Sagrado Corazon di Jesus, shetor, lo bo haya e Pastor Luis Toro i nan, i bo tambe por ta forma part di su celebracion. Shetor e lo ta awe na e Misa Catolico Sagrado Corazon na Sabaneta. Atrobe, mi kier acorda bo riba Oxi Plus na Botica Dakota. Bo ta cumpr'e i bo tin chance di gana Breakfast for Two, ke men Awor ki bo karnaval a pasa, bo por kubra bo Oxi Plus i ku esei e kurpa ta drecha mesora. Djasabra 28 di febrüari ta bai tin e Pop-Up Market. E ta bai ta di nuebe or di mainta pa dos or na Plaza Lolita. Ya atrobe mas ku cuarenta bendedor a konfirmá. Ta bai tin live entertainment di Touch of Steel i DJ Bank Daddy. Ta bai tin, por ehèmpel, webo lokal, karni kabritu fresko, berdura lokal, juice natural, boli, kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Sin lubidá e kuminda, te men bo ta pasa mainta e ora ei dal bo Johnny cake, pastechi i pa lunch diferente sòpi, kacheton, barbecue, roti, oxtail, kabritu stobá, galiña stobá, ribs stobá i hopi mas. Ta bai tin tènt pa sinta kome i hunga dominó. Kids Corner y e muchanan tambe lo hay nan raspao y cotton candy completamente gratis. Esey ta na San Nicolas. Anto si abo tin bo graf, bo tin bo graf den cualke un di santananan, anto bo ke haci un trabou di engraving pa graf, awel Lycro Engraving ta hacié bunita pa bo. Esaki ta ehempelnan cu tin di diferente graf. Nan ta hacié nechi nechi pa bo, ya ora di crecemento di yerba, cu graf mahos, etc. Stima bo ser kerí cu a bay prome cu bo. Haci su graf bunita. Sí, nan ta pone furé kelder cu tegel, marbel y hasta graniplast pa kelder. Bo ke sa, bo ke sa mas informacion? Tuma contacto cu nan libremente. Lycra Engraving, 699 0495, 699 0495, of bo por pasa na Santa Cruz 32 C, Unit 4, dilanti di School San Jose. Eynan nan ta situa. Semper tene cuenta cu bo ser keri ka bai prome cu bo, laga e den un ambiente bunita den Santana pa nos tambe cuida e Santana y tene Santana cu un balor bunita cu cosnan bon drecha di Lycro. Primito Pest Control ta e raton matador, flit paden, flit pafo, caba cu tur insecto indesea. Esey ta Primito Pest Control. Nos kiosko ta na Dakota, pariba di Subway of Nagico y nos ta ey pa bo pa asina bende bo tur loke bo mester pa caba cu insectonan cu tur molester. Kakalaka, frominga, raton, djaka, tur esey nos por haci pa bo. Hunter Security. Servicio completo di pa hotel, banco, condominium of cualke evento, nos tin security. Nos tin patrol services, nos tin bodyguard service, canine dog services. Tambe bo por tuma contacto cu Hunter Security na 741 0155, 741 0155. No keda sin bay the movies, bay wak pelicula, bay mira e Goat, Bai mira Crime 101, Wuthering Heights y tambe Good Luck, Have Fun, Don't Die. Tur esey ta peliculanan na The Movies. Caminda bo por sinta rustig den e sala y mira bo pelicula. Nos ta bai continua cu mas informacion na e momentonan aki pasobra Godfried Adam a caba di celebra carnaval. El a keda na bida. E ta saka nos awe, ma wak ku el a baila djabièrnè den e ruta, ah, pa bo sa, ta ken ku ta. Ta poko hende den e dat aki pa move pia manera Godfried Adam. Godfried konta, ki bo, ki bon bo tin pa e pueblo? Vluchtduren ta sigui konta ke Dubai. Danki pa e presentashon, pa mi introdukshon. Kua bom, mientras tanto ku nos no ta trahadó di bom, pero nos tin e tarea No, mi di ki bon bo tin pa nos. Ah, ki bon, si, si, bon. E orea tambe a bai un tiki atras. Dor di hopi sonido, no? E decibelnan. Sí, Patrick bo tin algo bisa, no? Sí, no, loke ta sucede ta cu den oranan trempan ya nos ricibi informacion for di Hulanda, esaki ta ta poco straño pa nos y coincidencia, for di coleganan di prensa regional, entre otro area di Hilversum, NH Gooi en Vecht, cu ta un site anto tambe un corant cu ta sali den area di Hilversum, Gooi en Vecht di Baren y tambe di Omroep Flevoland y otronan mas sigur sinku media local y regional a duna di conoce cu lo bay tini un funcionario alto di bombero cu denter di poco, esta dia prome di mart, lo drenta den servicio akinan na pais Aruba. Nos a haci nos esfuerzonan y di investigativo tambe pa sa ta ken e ta y con e ta bay drenta y cua servicio lo bay drenta. Y laga nos bisa cu for di Hulanda nan ta participa cu e tabata tin binticuater aña den servicio di brandweer y e ta comandante, director comandante di dos regio di brandweer, dos veiligheidsregio. Ta trata aki di señor John van der Zwan. John van der Zwan nan ta bisa ki nan den informacionnan for di Hulanda cu Pa dia promé di mart el lo drenta den servisio akinan na. Aruba y e lo drenta den servicio como strategisch veiligheidsadviseur. Ora nos a mira e titulo aki conociendo con e veiligheid regionan ta traha na Hulanda, un strategisch veiligheidsadviseur ta un persona cu lo no bini como comandante di brandweer, ke men di señor Jair Tromp lo keda na su posicion, pero nos a bay investiga y yama aki y aya tanto na Hulanda como akinan pa por wak na unda por ubica un persona asina. Nos a yega na e conclusion a base di informacionnan cu nos haña cu un persona asina aki, un strategisch veiligheidsadviseur, ta para boven di brandweer, riba brandweer, anto e ta un persona cu ta duna conseho den momentonan di crisis y desastre y otro calamidadnan cu bo por imagina bo cu por resulta como un problema nacional. Entre otro, cierto personanan asina aki ta duna conseho tambe y a duna conseho na Hulanda den temporada cu nos tabata tini e pandemia di corona, con bo ta desplasa personanan, con bo ta evacua persona, etcetera, etcetera. Anto, nos ta keda straño cu ta for di Hulanda nos mester trae informacion aki. E ta un persona cu tin un staat van dienst masha masha representativo mes si nos por bisa asina, pero nos ta bisa atrobe cu nos ta keda straño cu nos a haña informacion aki via di coleganan na Hulanda cu sa cu nos ta aki na Aruba y mesora a señala esaki na nos bisa wak ta sosode. Nos a busca primeramente tuma contacto cu señor Minister Arthur Dowers mirando cu bombero y lo ta esun ta resorta bou di dje. Nos mester bisa den prome instante nos a en contacto cu dele den ora trempan di aumenta nos a busca manera di haña otro instancianan pero nos a logra di haña señor Ramada si kende ta di sindicato di bomberil el a bisa mi ke no tabat ke no ta na altura di un ke otro el a keda di tuma contacto bek el a keda di tuma contacto cu señor Jair Tromp tambe e no a debolbe yamada ainda mi ta kere cu le ta buscando contacto y mas informacion pa suministra na nos pero diestres 20 minuut pasá di un or di merdia, 13 binti riba nos telefòn, e titular di hustisia i bombero a yama nos kende ta señor Arthur Dowers. El a bisa nos straño ku e persona ku e no ta na altura di e nombramentu aki. El a bisa ku e ta tuma kontakto si ku minister president señor Mike Eman pa wak ku E lo por hasiel via di su Ministerio Algemene Zaken y akinan e situacion a brua un poco pa mi. Boso a yuda mi cu esaki pasobra mi a kere cu desaster tambe ta cay bou di bombero aki na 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 Aruba, pero esey mi ta keda debe bosnan. No ta cay bou Algemene Zaken. Si, Algemene Zaken, pero otro un punto ta sigur straño ta cu dado momento No tabata tini ningun vakatura pone, manera mi a komprondé. En dan bo tin Rino, bo tin Rino Hermans di CMO, Crisis Management Office. Akinan ta bini un punto, no? Pasobra mi a bini akinan, mi a mak mi CMO na dos okashon. Mi a mak mei bia pasá ku tabata tin e problema ku turistanan a keda pegá akinan ku buelonan. Mi a mak nan mei tambe un otro bia tambe, ultimo aki den e problema ku ta tin aeropuerto di emergensia. Awor, ora bo nombra señor Jan van der Zwaan akinan ku ta bini komo un strategisch veiligheid deskundige, manera nos por bis'el, òf adviseur den e kaso aki, ta di e pregunta ta zona mi koleganan i otronan ku ta mira nos i skucha nos, na unda bo ta bai ubik'é? Nos no a mira ningun caminda di parti di gobierno di Aruba mes cu a anuncia cu tini un experto asina ta bini. Tres media regional na Hulanda ta haci mencion di dje y nos tin su potret aki nan tambe ora aki. E ta un persona cu un staat van dienst honorabel, pero tur caminda cu nos por a yama te awor aki e instancianan cu mester bisa ta encarga Ku desastre, ku kalamidat, ku bombero, Nuene no tabata ta altura di esaki si nos no a haña esaki for di Hulanda, anto a suministra esaki na e E malesa di politica no ta pega. Mi no sa ke kos ki ta un kontagio. Mi no sa. Mi no sa. Mep tabata bisa mi no sa. Pero bo sa, señor Arthur Dowers, ora el a yama nos, e tabata sorprendí. E ta bisa mi, Godfried, bo tin sigur ku ta Aruba? Of ta na Kòrsou? Mi di na Kòrsou nan ta bai buska un veiligheidsadviseur awor aki. Nan nan ta mester un komandante di brandweer. Nan tin un waarnemend commandant for despues ku señor Jair Tromp a bini Aruba. Pero e funshon aki ta riba di un komandant di brandweer i e ta mustra den direkshon di un persona ku ta bin koordiná desastre akinan. Nos sa tambe esei mi tabata kòmbersá ku señor Ramada tambe, nos a papia basta ratu na telefòn, e ta di sindikato di bombero, e ta bisa nan no ta na altura di esei. I pues probablemente e persona aki no ta pasa ni banda di bombero, le ta bin pa Ministerio di Algemene Zaken mesora, pero e ora ta nifiká Kon lo bai hink'é? Lo bai hink'é na crisis, CMO, of e ta bai riba dje ki posishon of ta un otro unit of otro departamento, mi no sa kon mi por identifik'é, lo bai krea p'e. Mi haña konfirmashon ku e meneer aki ta biniendo riba petishon di Minister President Mike Eman i e lo ta bin temporario pa yuda nos wak senarios. Ke men e no ta bin establesé, e no ta bin kita trabou di niun hende, e no ta bin pa duna leiding, e ta bin pa yuda revisá senario riba nos petishon. Ah, pero e notisia aki a yega poko lat si pa mi, por ta ta mi ta robes, mi no sa. Na Aruba no bisa nada? Nada. Ok, e e ta yega. Awor ku nos a blow out na na konfirm'é. Ah, mi atrobe, nos atrobe. Asina mes. Nos atrobe. Pero e ta e ta straño pasobra bo ta trese nan inseguridat. Ora mi ta yama varios instancia, varios persona, dor ku nos ta keda komuniká, nos ke informá, nos no ta ei pa nos, nos no ta ei pa hasi bochicha, nos no ta ei pa sende bòm, nos ta ei pa kontrolá e situashon aki den un pais demokrátiko, ta pa informá. Pa ami, pa nos, no ta importá kua koló, kua ta e persona sintá einani, pero ta di lamentable ku ta awor no meta, lo tabata nètjes pasobra e ta drenta dia promé di mart den servisio. Ta dos siman falta. Kontrato ta kla, tur kos ta reglá kaba anto. Anto mi ta warda e ora ei reakshon di e sindikato. Mi sa ku awor aki e sindikato di bombero lo bai reakshoná señor Amanda, pasobra ya awor aki e no ta bini pa bombero. Nos no sa ke bai tini raakvlakken si ku bombero, mirando ku e tabata komandante di dos kuerpo regional na Hulanda, ku ta esun di Hilversum, Gooi en Vecht Baarn, anto esun na Flevoland. Bo ta papia ora di Almere, bo ta papia di tur e otro siudatnan einane te na Lelystad. E tin un amplio staat van dienst sigur y e ta biniendo Aruba y manera bo ta bisa e ta bini pa duna conocemento, traspasa conocemento, pero di Hulanda tambe ta manera, manera nan a tuma afscheid for di Jacky e dos alcaldenan, tanto esun di Flevoland como esun di Hilversum y regio ta manera cu el a despedi, pero nos no ta mira ningun caminda cu El a baha ku penshon. Ami ta bini Hulanda, ami ta bini Aruba, mi bisa bo ta vèt mi a baha kuné, p'esei mi por bini. Pero seka dje bo no ta tende ki status e tini, Ke el a bai laga rondó. no. Juistu. El a bai largo. Si. Pero bo wak, bo tin kustumá un tiki ku Aruba, hermano, ta despues ku bintikuater ora publik'é, e ora e ta bira notisia. E ora ta rabia ku nos ta, mi ta bisa, ah, bo sta a publik'é, pero manera bo ripará e mundo ta hopi chikito. I nada no ta keda skondí entre shelu i Aruba. Mihó bo mes sali Nan bisa. ta bisa ku esaki ta un falta di rèspèt pa Jair i Rambo Birou. Esaki ta hendenan di ku eks komandantenan ta trese dilanti e pa bo trese persona aki bo no bisa nada. Por ta gobièrnu mester bai splika un tiki ora riba djele. Nos ta spera ku e minister di Algemene Zaken e ora pasobra señor Arthur Dowers, anto Arthur Dowers nos sa di dje ku ta un persona ku tur loke ta bayendo den su departamentonan e ta Ke men a publike. tuma e sin papia ku Dowers. Dowers bisa mi ke ta bai yama minister president. E tabata diestres minuut, binti minuut pasá di un or di merdia, enton ta bisa yama drenta mesora ke informashon aki. E tabata kayente pasobra señor Dowers no ta na altura. Esei ta loke el a bisa mi i. E ke ben ke pasa minister tampoco ainda, sino Dowers lo ta sa. Ke ben por ta un ko di Ah, wel, mi no sa. Dia promé di mart e ta drenta, mi ta ferwagt e kontrato ta kla Ai, kaba. ruman, aki nan 30, Aki, aki nan Hulanda, aki nan, mi tine ele di, di Aki nos 30 di koleganan. mart e ta firm'é, wou Aki, dor. aki nan, nos tine aki nan e for di, el a tuma despedida, dos alkalde, dos burgemeester a tuma despedida di dje. Komo e komandante, direktor komandante e ta. Ja. E tabata, tabata di dos kuerpo di bombero. Anto bo sabi esaki ta kontrol di Hulanda. Langs Aha. pakket. No, no, bon. Anto ta bovenlandelijk. Sí. No, pero ku ta seguridad. No, Hulanda manda pa yuda, pero mes, bro. Asina nan bisa nos di nos ku marcha sí, i poko poko nos tuma nos hustisia over. Juist. Por tanto nos ta sinku bombero, sinku, sinku unidad di bombero tambe gratis, of no? Nos sa Of no. tam- No, Te no, woki ta sona no, ku daña na ta Esun afgekeurd ta manda Aruba. Pa bin kapi daña ik muri na Aruba. Nan a pone dos te awe nan kore Kore, nunka. kore. Nan a pone bateria, bateria a pompa, despues nan awor ke ta pará den kurant ta ki flepa ya. Te kere dje nan ta Museo. daltra. Daltra. Oké. Pero danki pa tei ruman. Ruman, dos or di merdia, esei ta e ora eksakto, net promé ku nos despedí, nos tin Nos tin derde Sí, no? nos tin derde. Na derde. Derde bin, pasobra pa boso un kere keda na Kòrsou den Eh, por ta e ki gran rato, marcha di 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 des marcha di despedida. Bai seka Javier Soliana. Sí. Javier, e kon e? No, Silvania. E tei ki Nan nan kere ku Aruba. derna bai seka Silvania, Kòrsou, Pesei. Lomba sunu. Un dun bista sí, pero e lo bai kompañá. E tin batibu ku nos tres huntu. Sí, ahí Kòrsou ta. Y e tin un koko ku yama Baile Ministro. E Baile Ministro. Eso bo tin así, Pascal? Sí, sí, Baile Ministro. Der kop bai. Liliana bisa nos ku e tin bon komentario di smaak, cosa bai bon. Tin bia bo ta, bo emocion ta bai laga. Pasei bo memo wak bo a skibi kaba, tin bia bo tin chaos. Pero mi ta imaginá mi pa manehá un parada ku mil, kuater mil i piko hende aden i dies, binti mil den banda. Polis ta ranka, Rode Kruis ta yanga. Esun grupo ta bisa baha speed, e otro ta bisa oumentá speed, públiko ta zundra bo. E i bo ta hasié por nada. Ke men bo ta gana un florin, bo negoshi mes ta sufri. I awoki konosiendo Darren ta bisa si bo ta kere bo hasié mihó. Ateki, bin hasié. Kiko ti pasa? Konta nos. Kon bo bin a mira binti binti seis? No, binti binti seis hopi bon. Mi ta kere, nos a bin, ya, atrobe, esei ta, esei ta dor di e reunionnan ku bo ta tene semanalmente i i trempan ta hasi ku e temporada ta kana smooth. Semper tin contratiempo, semper tin last minute things. Manera bo ta bisa ey semper un grupo ke pa esun bai e bai mas lihé, pero bo ke pa speed, e otro ta bisa no mi ta coriendo. E ta e ta dificil pa bo calcul'é, pero trabou a e trabou a bai bon y mi ta kere atrobe e e cooperacion cu bo tin cu tur e instancianan ta yuda masha hopi mes tambe. O e e kiko tin ainda? Tin entregamento di premio? No, awor aki loke ta bai tin ta entregamento di premio y e parti administrativo eigenlijk ta ta bai sosode awo. Dus pa finalisa tur pago, Aresto koy? recibo. No, bon, nos no sa si aresta ainda. Ta awor aki ta bai hasi pago. Dus dje ya nos ta wak kiko aresta. Aunke mi tin ku bisa ku e biaha mi no ta kere ku ta resta masha. Mirando cu e decision di a bay San Nicolas sowieso tin su costo, cu ta mas di loke ta normal. Como cu bay San Nicolas? Dus den e caso cu banda eventonan San Nicolas, esey nos ta kier a haci, wak si esaki ta fungi como un motivacion pa Den e caso ki sorry gobierno finalisa e proyecto aki cu e por bira un ban yama un entertainment center di berdad caminda cu e ora esey lo lou e gastonan pa haci actividadnan di carnaval na San Nicolas mirando cu den e caso aki bo no tin nada ke men bo tin cu pone escenario bo tin cu pone front of house bo tin cu pone tent bo tin cu pone bañonan tur esakinan cu bo tin cu haci cu normalmente eigenlijk si bo haci'e Den e kaso aki na Aruba Entertainment Center, bo no tin e gasto extra. E atendensia aki ta mas ku otro hende? E atendensia ta un tiki menos tambe. Mi ta kere esaki por ta, i atrobe por ta no, ami ta loke mi ta tende riba kaya, dus hende ta bisa mi, e no ta leu, pero atrobe bo tin e kòntròlenan i manera ku mi a tende bo ta bisa awor ati tambe, bo no ta bai pariba keda sin sin dal dos koi bebe, ke men esei tambe mi ta kere por ta hendenan opta e ora ei. Pa keda cas, loke ta pay per view si, esaki si a conoce un crecemento hopi grandi pa loke ta e eventonan di smaak. Por ta un idea pa abo pa futuro. No, ami ta keda kere, y esaki mi a bin ta vocifera den varios ocasion, mi no ta kere den lugar grandi, mi ta kere den lugar chikito, mi ta kere den lugar limita, caminda cu por ta bo por canta un sold out y bo por acomoda esunnan cu si ta bay of si kier bay of ta presente. Anto duna un mihó produkshon pa e públiko por wak esaki na kas. Ma mira ta tin diferente grupo y por bo ta wak algun grupo organisá di hopi aña, strukturá y bo ta wak un par di grupo ku bo ta bisa manera ya ègt bo kier a bai. Tin un manera ku nos por hasi un un forma pa kurashá nan pa bisa boso kiko Patrick abo tin un grupo chikitu, Speed tin un grupo chikitu mihó boso uni boso boso ta tuma mas espasio pa mi. Mi ta kere esei esei lo ta un bon idea, pero kada un di e grupo chikitonan aki, espesialmente gruponan chikito, nan tin nan mesun konsepto. Nan tin nan grupito di hende tambe ku ta bai tras di e konsepto ei. Pero mi ta kere tambe mesun kos ku esunnan ku tin años òf ta mas strukturá i tin años di eksperensia, mi ta kere tambe ku esun chikito aki tambe eigentlik mester dun'é. Mester wak e ora ei kon ta gui'é pa e por bira strukturá, pa e por krese. Manera tin un di nan mes ku aña pasá mi kisa nan tabata manera un diesinku hende, e biaha nan ta manera sinkuenta. Ke men, nan tin nan konsepto, e ta un konsepto apart, pero poko poko bo por duna nan, bo duna nan e chèns òf e guia, nan tambe por yega un dia di ta mas strukturá i por ta ku mas partisipashon. Kuminsá mas trempan ta un E kuminsá mas trempan, souiso esei ta un kos ku nos al smak a bin ta motivá sigur pa pa un par di aña kaba pa kuminsá traha trempan. No, e parada. Djadomingo. Parada cuminsa mas trempan? No, mi ta kere eigenlijk parada ta bon manera ke ta. Por ta hasta duna parada. E e oportunidat por ta di ora depende den kantidat di hende pa kuminsá en bes di diesunor diesdosor. Por bisa ku el a kaba lat pero esaki ta e pace ku e ta koi riba kaminda. Djadumingu por ehèmpel a disidí di lag'é koi un pais trankilo mirando ku nos ta tin ku tene kuenta den mi kaso anto al smak nos mester a tene kuenta ku ainda ta tin un krusero den den waf ku ta usando eigenlijk e porta na Turboretonde. Ke men esei tambe nos mester a kalkulá pa nos no yega promé ku kuator pasobra ta einan ta entrada kaminda tur taksi, tur bus ta drenta pa nos no stag na esaki pa pa apa. Ke men nos a make sure ori ku nos ta drenta despues di kuator. Ya. Derde bai, derde keda? Derde bai. Ki dia? Manera ku nos ya rekening ta kla, mi ta kere si pone un fecha su tras, mi ta kere pa 31 di augustus ya nos lo mester entrega esaki kaba. Pero si Loke ta bai hasi ta, djawor ki kaba eigenlijk ta tene, ta bai tene un reunion di evaluashon awo. Despues di esei Raad van Toezicht lo avisá e gruponan ofisial pa nan manda nan kandidatonan i tambe tur e otro instansianan ku ta forma parti di di smak. Nan lo kore un screening chikitu, nan lo haña un entrevista i a base di esei ta disidí si ta aseptá nan pa instalá nan mes den e bord. I una bes ku esei sosodé, e ora e manera ku ami ba, elekshon ta bini. Tin hende a ekspresá na bo ku nan ta interesá? Sí, tin hende ku a ekspresá na ami. Tin grupo ku a manda i a vosiferá nan kandidato kaba. Den e kaso aki mi por sali bisa uno ku ta hopi, ban bisa, entusiasmá pa ku esaki. Den e kaso aki ta Michael Saladin. Tin eksigensia? Eksigensia den e kaso aki bo mester tin e tempu sufisiente pa dediká na karnaval. Bo mester tin sigur e tempu y nan ta check bo background wat betreft maneho financiero tambe pa wak si bo por maneha esaki conscientemente. Di cuatro aña esaki ta di bo? Di mi esaki ta di cuater. Cuatro. Y ta Como normalmente pa dos dos termino pa lapi di bo keda? No, e dos termino esey ta un cos cu berdad aparentemente ta skibi den notulen. Tin un hende cu ta un oprichter cu a bisa mi cu e ta den un e ta buta un caminda, mi a bis'el e prueba mi esaki. E no por a prueba mi esaki. I te ainda mi ta sali bisa ku esaki no ta pruebá. Si e tabata ta den un notulen somewhere, e notulen a pèrdè. Komo miembro den e statuut di smak no ta papia over di presidentschap. Den e statuut di smak ta papia kuantu aña bo por ta miembro. Den e kaso aki bo por ta un board member pa kuater aña ku chèns di wòrdu sea herbenoemd òf reeligí pa un tweede periode. Ke men bo por sinta ocho aña total. Awor, Darren, e ta un dushi temporada? Dushi temporada. Lo bo keda leu di smak? No, mi no kere ku mi lo keda leu di smak. Esun ku mester di e ayudo, mi lo ta ei 100%. Leu, leu, leu mi no ta keda. Si akaso nan no mester mi, ya, e ora nos ta drenta di kualke otro forma. Sea ku mi ta bai kas bek òf nos ta drenta ku un grupo. Pero e partisipashon den karnaval ta keda si. Ok, hopi bon. Bro, hopi danki pa pa tei, mi ta kontento i mi sa si bo tin hende pa gradisí awe pa boso trabou ku boso hasi, ku ta boso lomba mester hanchu den tur tempu ora den temporada di karnaval. Pasobra bo mes sa, bo bo kaminda tin miles di hende, anos mes ku tin miles di hende ta sigui nos, nos un poko plaser tur hende. Yes. Ke men boso tampoko. No, nos tampoko, pero mi ta kere henter pueblo di Aruba danki pa e oportunidat sigur e atrobe personanan ku a aseptá, danki pa e oportunidat aki pa a dirigí Aruba su karnaval. Na loke ta nos hendenan mas serkano, sigur na mi famia, Completo na cas, amistadnan tur, sea cu a duna un man of cu a yuda mi pa mi por a haci e trabou aki. Un danki sigur na nos Raad van Toezicht, stakeholdersnan tambe, stakeholdersnan tur. Mi ta kere delaster uno, nos a rabia, nos a zundra, nos a grita, nos a yora, pero mi ta kere nos a sa di traha hopi bon cu otro durante esaki. Dor di nos presidencia a sali un veiligheidsplan pa Pa gruponan mantené nan mes na dje. A sali diferente otro kos ku ku den e kaso aki e stakeholdersnan a bin kuné ku ta pa siguridat di henter pueblo di Aruba i tambe di e partisipantenan. Na nos grup lidernan, nos musikonan masha danki pa a duna mi oportunidat pa tabata e presidente di Aruba su karnaval i nos ta spera di por sigui konta ku boso den futuro i karnaval tambe pasobra atrobe nos tin ku sigui engrandesé nos karnaval. Musika ta keda apart? Música den e caso aki e ta El a un... tabata sigur mi señora bisa ke ke bai, no? Sí, no, el a bisa ku e ke bai. Mi no, den mi caso to nos no a haña manera un algo oficial ku e ta bai. Anos ta cumpli a base di nos statuut, pero nan ta forma parti di smaak i esei nos tin bai wak awor aki kon esei ta continua. I abo no ta forma parti di música? No, anos no ta forma parti di música. Ya, por ta bo bai na su lugar, no? Ablief? Awor ke bai bo ta drenta, no? Ba tende of mi ta keda serka i smaak of mi ta bai den grupo. Pero mientras tanto mi kier informa bo awe ku ta aña nobo chines, anto tin un gai rubiano, Pedro Pascal, ku ta na rubiano asina kashero ku ke selebrá dia di chines, aña nobo Juliana chines. Straat men hasi. Anto anto el a puntra bo si bo ta interesá di selebrá aña nobo chines ku nebo. Awe a ki ora nos ta yega? Tin pagara? Tin pagara. Esei mester era Kofu. Kofu ku Carlton Lin di Lin Supermarket. En Sao Palabra tur loke sa di chines dumpling ku wonton. I Homa. Homa. Por e sa nada mas di chines. Pero el a punta si bo ta wele pa selebrá aña nobo Ban, chines. ban, nos ta ready. Nos ta kla pa kualkier selebrashon. Awel, bo tin wak ora si bo bini dentista dos ora i mei, anto despues di seis por ta. Hesus. Ta un afspraak. E chines a sali den portugues. Si. Fala portugues. Fala portugues. Pero Danki, danki Derek. Matei, Tur kos bon. Tin dos or mas diesun minuut. Aruba nos na final di otro noticiero. Sunchi dushi pa bosnan awe riba un djamars. Paso djaluna mi ta tei, pero mañan tambe tin sunchi E dene. sunchi ta pa der, no? No. El a haña di su kasá awe paso el a lubida djasabra ta Valentine's Day. Anto el a pone riba Facebook, el a bai bisa señora Happy Valentine's Day awe djamars. Mi di ku e e regalo pa kuando? Nada. Nada. Bo show riba Facebook, bo sera mi gerenchi no. Oh, Valentine's Day, bo bai seco asina, pero ban spera. Awe nochi mi ta kere, kos ta pasa. Regalo ta kai. Pasenshi. Tin dos ora mas 12 minuut, prome ku nos bai nos rekordá bo ku awe nochi Darren bo kumpra loto bo tin chèns di bira miyonario. E premio di loto awe nochi ta un miyon 750,000 florin. Speed mi gané 675 florin di bo. Bo por skibié, bo por traha un debe riba dje, mi ta nawe di bia. Den bo man, mi ta sera mi wowo, mi ta wak patras. Mi ta kon duna bo, mi sa bo, hasi ki bo ke kuné. No, 675 florin ruman. Ah, 675 florin? Si, shen dòler. 1%? Klaro. Diablo. Un gesto, un gesto. Diablo, di 1%. Laki nek. E ta yega pa el sitio, si. Prome, prome ku nos bai el sitio anto, mi kier rekorda bo ku Rishi ku Stella Marin ta na Boneiru den sintonia di nos noticiero tur dia. E pasobra ku nan tambe e e e kantika di Lord Lali ta duru den parada. Ke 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 na Boneiru i na Kòrsou bo tin un bista lo bo sa. Rishi ku Stella Marin na Boneiru ta den sintonia meskos ku hopi mas amigu di nos aya. Entre otro Payuku tambe ku ta den sintonia tur dia. Gradisí bosnan pa bo sintonia tur dia. Nos ta ei pa informá bosnan di tur loke ta pasando i entretené bosnan tambe. Mañana nos tin un tin un parlamentario rabiá. Mañana mi ta pas'é. Un parlamentario ta rabiá. Kuen di palabra, no? Sí, kuen di palabra, ke men palabra di pueblo. E ta poko rabiá, Carlos Bermudez, pero mañan bo ta bai tende di dje, pa bo sa. Anto mañan, mañan, si bo kier mañan Eden Garden, Eden Garden djaranson tin frikadel di tuna. Frikadel di tuna! Awor ta bo tempo, awor ta tempo di piská, Ya bo sa, Hesus. frikadel di tuna! Djaweps tin lasaña. Anto djabièrnè tin piská fresko. Kòrda trese pa nos kinan. Ke men frikadel di tuna mañan djaranson. Awe te ku, te ku, ta pone un orario, te ku kuater i mei. Kuater i mei ta. Bo por dal bo djamars lomito salteado, lomo salteado, lomo salteado. Esei ta na Eden Garden na Piedra Plat. Si bo tin gana di kome ainda, lomo salteado ta warda bo. Mañan frikadel di tuna. I djabièrnè tin piská fresko, djabièrnè bo por kome karni. Anto djadumingo, mira e koi, e kop pretu diki den pan, e sanger yená. Ha? Bo mes sa. E sanger yená tei. Sandwich preferí di nos amiga Mimi. Aha, Mimi, Mimi Coleman. Mimi Coleman, Rosel, ku ta gusta e kos pretu Pretu. diki poni den pan. Anto tambe bo tin e, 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 koe mi koi, e Johnny Cake ku bakalao. Tur esei ta pa djadumingo, pero mañan tin frikadel di tuna pa bo saboreá na Eden Garden. Anto dja awe ainda bo por pasa dal bo lomo salteado te ku kuater i mei. Esei ta na Eden Garden ku tin su lunch pa bo. Aruba, awor si, te mañan ku Dios su poder. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Servis bo outo na bon tayer, kambia bo zeta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte bon tayer. Share your Pringles card. Hey Matilda, kon bahañ'é? E ta bon si! Ey Vito, kon bañ'e? E ta bon si. Hey Sudi, kon bañ'e? E ta bon si. E ta bon si. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.